ካባኻ ይብልጽ ተገይሩለይ እሞ ኣመስግን። ሃሌሉያ። ኣሎኒ ምኽንያት፣ ኣሎኒ ምኽንያት ኣለና። ኣሎኒ ውሬት፣ ኣሎኒ የሱስ። ኣሎኒ ምኽንያት፣ ኣሎኒ፣ ኣሎኒ ውሬት፣ ኣሎኒ። ዘሚሮም ኢለስ ኣይዝምርን፣ ብልማድ ኣይኮንኩን ዘመስግን ኣነ። ዘሚሮም ኢለስ ኣይዝምርን፣ ብልማድ ኣይኮንኩን ዝዝምር ኣነ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልኒ፣ ተገይሩለይ እሞ ኣመስግን። ሃሌሉያ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልኒ፣ ተገይሩለይ እሞ ዝምር። ሃሌሉያ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልኒ፣ ተገይሩለይ እሞ ዝምር። ኣሎኒ ምኽንያት፣ ኣሎኒ፣ ኣሎኒ ውሬት፣ ኣሎኒ፣ ኣሎኒ ምኽንያት፣ ኣሎኒ፣ ኣሎኒ ውሬት፣ ኣሎኒ። ዘሚሮም ኢለስ ኣይዝምርን፣ ብልማድ ኣይኮንኩን ዘመስግን ኣነ። ዘሚሮም ኢለስ ኣይዝምርን፣ ብልማድ ኣይኮንኩን ዝዝምር ኣነ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልን። ሃሌሉያ። ተገይሩለይ እሞ ዝምር። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልን፣ ተገይሩለይ እሞ ዝምር። ሃሌሉያ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልን፣ ተገይሩለይ እሞ ዝምር። ኦ ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ኣምላኽና ነመስግነካ ኣለና። ሃሌሉያ። በቲ ናይ ዘለኣለም ምድሓን፣ በቲ ናይ ዘለኣለም ሞት ጎይታ ህይወት ምስ ትርፉ ዝሃብካና ክርስቶስ፣ በዚ ንግሆ እዚ ስምካ ንቕድሶ ኣለና። ስምካ ንውድሶ፣ ስምካ ነዕብዮ ኣለና እግዚኣብሔር። ሃሌሉያ። ነቲ ዝገበርካልና ዝበቅዕ ኣይኮነን፣ ግናኸ በቲ ዘለና፣ በቲ ንኽእሎ እግዚኣብሔር ተመስገን ንብለካ ኣለና። ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ኣብ ህይወትና፣ ኣብ ነገራትና ንሸመካ ኣለና። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ጎይታ ነመስግነካ ኣለና። ብመንፈስካ ብግዝኣትካ ኣብ መንጎና ስለ ዘለኻ፣ በዚ ንግሆ እዚ እውን ከነገልግለና እግዚኣብሔር መንፈስ ቅዱስ ኣብ መንጎና ስለ ዘለኻ ንባርኸካ ኣለና። ሃሌሉያ፣ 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 ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ። ኦ ኢየሱስ፣ ሃሌሉያ። ኣሎኒ ምኽንያት፣ ኣሎኒ ኣነ፣ ሃሌሉያ። ኣሎኒ ውሬት፣ ኣሎኒ፣ ኣሎኒ ምኽንያት፣ ኣሎኒ፣ ሃሌሉያ። ኣሎኒ ውሬት፣ ኣሎኒ። ዘሚሮም ኢለስ ኣይዝምርን፣ ብልማድ ኣይኮንኩን ዘመስግን ኣነ። ዘሚሮም ኢለስ ኣይዝምርን፣ ብልማድ ኣይኮንኩን ዘመስግን ኣነ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልን፣ ተገይሩለይ እሞ ኣመስግን። ሃሌሉያ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልን፣ ተገይሩለይ እሞ ኣመስግን። ሃሌሉያ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልን፣ ተገይሩለይ እሞ ዝምር። ሃሌሉያ። ከም ዘይተገብረሉ ስኻ ይብልን፣ ተገይሩለይ እሞ ዝምር። ሃሌሉያ፣ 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 ሃሌሉያ። ንእግዚኣብሔር ምምስጋን፣ ንእግዚኣብሔር ምዝማር ክንደይ ጥዑም እዩ። እግዚኣብሔር ይመስገን። ሕጂ ድማ ብመዝሙር ብሕብረት ኮይንና ክነመስግኖ ኢና ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ ሃሌሉያ፣ ስለቲ ዘይውዳእ ምሕረቱን ፍቕሩን። እግዚኣብሔር ይመስገን ስለቲ ዘይውዳእ ሰናዩ። ኣምላኽ ይመስገን። ከነመስግኖ ኢና። ሃሌሉያ፣ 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 ሃሌሉያ። እቶም ንኽእል ካብ ዘለናዮ ደው ኢልና እግዚኣብሔር ይመስገን። ንኽብሪ እግዚኣብሔር ነዛ ሓንቲ ሰዓት እግዚኣብሔር ይመስገን። ነቲ ዝግብኦ፣ ነቲ ናይ ኣማልኽቲ ኣምላኽ፣ ናይ ነገስታት ንጉስ፣ ናይ ጎይቶት ጎይታ ዝኾነ ኢየሱስ። ሃሌሉያ። ኩልና ደው ኢልና እግዚኣብሔር፣ እቶም ንኽእል፣ እቶም ዘይንኽእል፣ it's okay። እግዚኣብሔር ይመስገን። ንእግዚኣብሔር ክንስዋኣሉ ኢና። ሃሌሉያ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ታምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮየ ንኹሉ ሰናያቱ። ንእግዚኣብሔር፣ ሃሌሉያ። ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ታምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮየ ንኹሉ ሰናያቱ። እግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ ሃሌሉያ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ታምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮየ ኩሉ ሰናያቱ። ብምስጋና ናብ ኣጸዱ ክኣትው፣ ክዕልል ክጭድር ክዝምር፣ ኩሉ ሕቶታተይ መሊስዎ፣ ሕንቅል ሕንቅሊተይ ፈቲሕዎ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮየ ንኹሉ ሰናያቱ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ኦ፣ ስለ ሳህሉ፣ ሃሌሉያ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮየ ንኹሉ ሰናያቱ። ኦ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ስለ ሳህሉ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮየ ንኹሉ ብምስጋና። ሃሌሉያ። ብምስጋና ናብ ኣጸዱ ክኣትውየ፣ ክዕልል ክጭድር ክዝምርየ፣ ኩሉ ሕቶታተይ መሊስዎ፣ ሕንቅል ሕንቅሊተይ ፈቲሕዎ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ሃሌሉያ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውን። ሃሌሉያ። ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮ እየ ንኹሉ ሰናያቱ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ሙዚቃ ክንዝምር ኢና። እግዚኣብሔር ይመስገን። ሃሌሉያ፣ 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 ሃሌሉያ። ብምስጋና ናብ ኣጸዱ ክኣቱ እየ፣ ክዕልል ክጅድር ክዝምር እየ። ኩሉ ሕቶታተይ መሊስዎ፣ ሕንቅል ሕንቅሊተይ ፈቲሕዎ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውን። ንእግዚኣብሔር፣ ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮ እየ ንኹሉ ሰናያቱ። ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮ እየ ንኹሉ ሰናያቱ። ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮ እየ ንኹሉ ሰናያቱ። ንሱ ከም መጠን ግብረይ ኣይፈደየንን፣ በንጻር እኳ ድኣ ምሒሩኒ። ንጽዩቕ ክዳነይ ለዊጥዎ፣ ነቲ መጻርርተይ ወጊድ ኢልዎ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮ እየ ንኹሉ ሰናያቱ። ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮ እየ ንኹሉ ሰናያቱ። ንሱ ከም መጠን ግብረይ ኣይፈደየንን፣ በንጻር እኳ ድኣ ዘይኹንን። ንጽዩቕ ክዳነይ ቀይርዎ፣ ነቲ መጻርርተይ ወጊድ ኢልዎ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ኣይከውንን እዩ። ካብኡ ተዘይከውንሲ፣ ብኡ ተዘይከውንሲ፣ ካባይ ክውን። እግዚኣብሔር፣ ንእግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮ እየ ንኹሉ ሰናያቱ። እግዚኣብሔር ስለ ሳህሉ፣ እቲ ንዓይ ዝገበሮ ተኣምራቱ ክነግሬ ክዛረቤ ከውርዮየ ንኹሉ ሰናያቱ። ዘለዓለማዊ ቃልካ ብዘስግር ጸጋኻ ንህይወተይ ተዕርፍ ኣምላኸይ ተጸናንዕ ዝጎድል ከም ዘየልቦ ዘድልየኒ ከም ዝረኽቦ ክእለትካ ተኣማሚነ ብኣኻ ኣለኹ ቀሲነ። ብዘለዓለማዊ ቃልካ ብዘስግር ጸጋኻ ንህይወተይ ተዕርፍ ኣምላኸይ ተጸናንዕ ዝጎድል ከም ዘየልቦ ዘድልየኒ ከም ዝረኽቦ ክእለትካ ተኣማሚነ ብኣኻ ኣለኹ ቀሲነ። ኣምላኸይ ግሩም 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 ንዓይ እትሓስቦ ንዓይ እትገብሮ የሱሰይ ሰናይ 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 ንዓይ እትሓስቦ ንዓይ እትገብሮ ጎይታዬ ብሉጽ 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 ንዓይ እትሓስቦ ንዓይ እትገብሮ ሰናይ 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 ኢኻ ኣምላኸይ። ብሉጽ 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 ኢኻ የሱሰይ። ሰናይ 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 ኢኻ ኣምላኸይ። ሃሌሉያ። ብሉጽ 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 ኢኻ የሱሰይ። ኣባታዊ ፍቕርኻ፣ ኣባታዊ ጉስነትካ ፍጹም ከይተፈለየኒ ክሳዕ ኣብዚ ኣብጺሕካኒ። ብሕጂ እውን ኣይጥርጥረካን የሱስ፣ ንስኻ ትፈልጥ ኢኻ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ፣ እጎዪ ምሳኻ ጠቢቐ። ኣባታዊ ፍቕርኻ፣ ሃሌሉያ፣ ኣባታዊ ጉስነትካ ፍጹም ከይተፈለየኒ ክሳዕ ኣብዚ ኣብጺሕካኒ። ብሕጂ እውን ኣይጥርጥረካን የሱስ፣ ንስኻ ትፈልጥ ኢኻ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ፣ እጎዪ ምሳኻ ጠቢቐ። ኣምላኸይ ግሩም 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 ንዓይ እትሓስቦ። ፍቕርኻ፣ ኣባታዊ ጉስነትካ ፍጹም ከይተፈለየኒ ክሳዕ ኣብዚ ኣብጺሕካኒ። ሕጂ እውን ኣይጥርጥረካን፣ ንስኻ ትፈልጥ ኢኻ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ እጎዪ ምሳኻ ጠቢቐ። ኣባታዊ ፍቕርኻ፣ ኣባታዊ ጉስነትካ ፍጹም ከይተፈለየኒ ክሳዕ ኣብዚ ኣብጺሕካኒ። ብሕጂ እውን ኣይጥርጥረካን የሱስ፣ ንስኻ ትፈልጥ ኢኻ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ እጎዪ ምሳኻ ጠቢቐ። ኣምላኸይ ግሩም፣ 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 ንዓይ እትሓስቦ፣ ንዓይ እትገብሮ የሱሰይ። ሰናይ፣ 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 ሃሌሉያ፣ ንዓይ እትሓስቦ፣ ንዓይ እትገብሮ ጎይታዬ። ብሉጽ፣ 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 ንዓይ እትሓስቦ፣ ንዓይ እትገብሮ። ሰናይ፣ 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 ሰናይ ኢኻ ኣምላኸይ፣ ሃሌሉያ። ብሉጽ፣ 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 ብሉጽ ኢኻ የሱሰይ ወግሩም፣ ሃሌሉያ። ግሩም፣ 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 ግሩም ኢኻ ኣምላኸይ፣ ሰናይ፣ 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 ሰናይ ኢኻ ኣምላኸይ ወብሉጽ፣ ብሉጽ፣ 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 ብሉጽ ኢኻ የሱሰይ፣ ሃሌሉያ። ሰናይ፣ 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 ሰናይ ኢኻ ኣምላኸይ፣ ሃሌሉያ። ሰናይ፣ ብሉጽ፣ ብሉጽ፣ ብሉጽ ኢኻ የሱሰይ። ሰናይ፣ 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 ሰናይ ኢኻ ኣምላኸይ፣ ሃሌሉያ። ግሩም፣ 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 ግሩም ኢኻ የሱሰይ። ብሉጽ፣ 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 ብሉጽ ኢኻ የሱሰይ። ሃሌሉያ፣ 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 ሃሌሉያ የሱስ፣ ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ሰናይ፣ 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 ሃሌሉያ። ሰናይ ኢኻ ኣምላኸይ፣ ሃሌሉያ። ኣባታዊ ፍቕርኻ የሱስ፣ ኣባታዊ ጉስነትካ ፍጹም ከይተፈለየኒ ክሳዕ ኣብዚ ኣብጺሕካኒ። ሃሌሉያ። ሕጂ እውን ኣይጥርጥረካን፣ ንስኻ ትፈልጥ ኢኻ። ሃሌሉያ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ እጎዪ ምሳኻ ጠቢቐ። ሃሌሉያ። ኣባታዊ ፍቕርኻ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ኣባታዊ ጉስነትካ ፍጹም ከይተፈለየኒ ክሳዕ ኣብዚ ኣብጺሕካኒ። ሕጂ እውን ኣይጥርጥረካን፣ ንስኻ ትፈልጥ ኢኻ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ እጎዪ ምሳኻ ጠቢቑ። ሃሌሉያ። ኣባታዊ ፍቕርኻ። እስኪ በልዎ፣ ሃሌሉያ። ኣባታዊ፣ ሃሌሉያ። ኣቦና ያ ኩሉ ከም እትኽእል፣ ነቲ ዝኽልክለካ ከም ዘየልቦ እግዚኣብሔር ንፈልጥ ኣለና። ሃሌሉያ። ስለዚ ኢና ንእመኖ ዘለና። ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ። ንስኻ ትፈልጥ ኢኻ ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐስ እጎይ ምሳኻ ጠቢቐ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ የሱስ እጎይ ምሳኻ ጠቢቐ። ሓልዮተይ ናባኻ ኣውዲቐ እጎይ ምሳኻ ጠቢቐ። ሃሌሉያ፣ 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 ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽና ነመስግነካ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። መሊስና ብመዝሙር ክንቅድሶ ኢና ንእግዚኣብሔር። ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ እዩ እግዚኣብሔር ክንብል ኢና። ሃሌሉያ። ነቲ ክንእመኖ ዝጸናሕና ኣምላኽ ሕጂ ድማ ብኣምልኾ እግዚኣብሔር ይመስገን። ክብሪ ናቱ፣ ቅድስና ናቱ ክንገልጽ ኢና። እግዚኣብሔር ይባረኽ። እግዚኣብሔር ቅዱስ እዩ። ምድሪ ኩሉ ድማ ብክብሩ መሊኣ ኣላ። እግዚኣብሔር ይመስገን። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ቅዱስ፣ ሃሌሉያ። ኣብ ዘይቅረብ ብርሃን ዝነብር እግዚኣብሔር፣ ሃሌሉያ። ርእሱ ንጸግሩ ንጻዕዳ ከም ጸምሪ ዝኾነ እግዚኣብሔር፣ ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ እግዚኣብሔር። እስኪ ብመንፈስ እግዚኣብሔር ይመስገን። ናብቲ ቅድስተ ቅዱሳን ናብ ላዕሊ እንዳኸድና እግዚኣብሔር ይባረኽ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ነቲ ብ24 ሰዓት በላእኻት መላእኽቲ ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እንዳበለ ዝስገደሉ እግዚኣብሔር። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ኦ ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ክንደይ ይጽብቕ ማሕደራትካ፣ ሰፈራት ልብስኻ መሊእዎ መቕደስካ። መን ይቐውም ኣብ ቅድሚ ትርኢትካ? መን ይቐውም ኣብ ቅድሚ መቕደስካ? እግዚኣብሔር ቅዱስ ኣምላኽ ኢኻ። ወእግዚኣብሔር፣ ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ክንደይ ይጽብቕ ማሕደራትካ፣ ሰፈራት ልብስኻ መሊእዎ መቕደስካ። መን ይቐውም ኣብ ቅድሚ ትርኢትካ? መን ይቐውም ኣብ ቅድሚ መቕደስካ? እግዚኣብሔር ቅዱስ ኣምላኽ ኢኻ። ኣብ ልዕል ዝበለ፣ ኣብ ልዕል ዝበለ ቦታ ተቐሚጥካ፣ ኣብ ዘይቅረብ ብርሃን ደኲንካዮ ማሕደርካ። መን ይበጽሖ መጠን ናይ ዕቤትካ? መን ይፈልጦ ኣሰራርሓኻ? እግዚኣብሔር ቅዱስ ኣምላኽ ኢኻ። እግዚኣብሔር ክንደይ ይጽብቕ ማሕደራትካ፣ ሃሌሉያ። ልብስኻ መሊእዎ መቕደስካ። መን ይቐውም ኣብ ቅድሚ ትርኢትካ? መን ይፈልጦ ኣብ ቅድሚ መቕደስካ? እግዚኣብሔር ቅዱስ ኣምላኽ ኢኻ። ኣብ ልዕል ዝበለ ቦታ ተቐሚጥካ፣ ኣብ ዘይቅረብ ብርሃን ደኲንካዮ ማሕደርካ። መን ይበጽሖ መጠን ናይ ዕቤትካ? መን ይፈልጦ ኣሰራርሓኻ? እግዚኣብሔር ቅዱስ ኣምላኽ ኢኻ። ኦ ሃሌሉያ። ሰማያት ክብርኻን ዕቤት ንጉስ ክብሪ ጎይታ ሰራዊት፣ ዓቢ ኢኻ ዘላለማዊ፣ ዘይትደክም ዘይትሕለል፣ ኣእምሮኻ ፍጹም ዘይምርመር፣ ንጉስ ኢኻ ንጉስ ሰራዊት፣ ዓቢ ኢኻ ዘላለማዊ፣ ዘይትደክም ዘይትሕለል፣ ኣእምሮኻ ፍጹም ዘይምርመር። ቅዱስ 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 እግዚኣብሔር፣ ምድሪ ኹላ ብኽብርኻ መሊኣ ኣላ። ቅዱስ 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 እግዚኣብሔር፣ ፍጥረት ኩሉ ግብሪ ዳውካ የዘንቱ ኣሎ። ቅዱስ በልዎ፣ ሃሌሉያ። ቅዱስ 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 እግዚኣብሔር፣ መላእኽቲ ክብሮም ደርብዮም ይሰግዱልና። ናውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ቅዱስ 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 እግዚኣብሔር፣ ምድሪ ኹላስ ብኽብርኻ መሊኣ ኣላ። ቅዱስ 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 እግዚኣብሔር፣ ፍጥረት ኩሉ ግብሪ ዳውካ የዘንቱ ኣሎ። ቅዱስ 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 እግዚኣብሔር፣ መላእኽቲ ክብሮም ደርብዮም ይሰግዱልካ። ናውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ናውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ብርሃን ኣዒንትኻ ከም ሃልሃልታ ሓዊ፣ ጸጉርኻ ጻዕዳ እዩ፣ ጻዕዳ እውን ከም ጸጉሪ። ትርኢት ገጽካ ብርቱዕ እዩ፣ ከም ዝባላዕ ሓዊ እዩ። ኣኽራን ኩሎም ኣብ ቅድሜኻ መኺኾም ከም ዝንዒ ኣብ እግርኻ። ትርኢት ገጽካ ብርቱዕ እዩ፣ ከም ዝባላዕ ሓዊ እዩ። ኣኽራን ኩሎም ኣብ ቅድሜኻ መኺኾም ከም ዝንዒ ኣብ ብርሃን ኣዒንትኻ ከም ሃልሃልታ ሓዊ፣ ጸጉርኻ ጻዕዳ እዩ፣ ጻዕዳ እውን ከም ጸጉሪ። ትርኢት ገጽካ ብርቱዕ እዩ፣ ከም ዝባላዕ ሓዊ እዩ። ኣኽራን ኩሎም ኣብ ቅድሜኻ መኺኾም ከም ዝንዒ ኣብ እግርኻ። ትርኢት ገጽካ ብርቱዕ እዩ፣ ከም ዝባላዕ ሓዊ እዩ። ኣኽራን ኩሎም ኣብ ቅድሜኻ መኺኾም ከም፣ ትርኢት ገጽካ፣ ሃሌሉያ። ትርኢት ገጽካ ብርቱዕ እዩ፣ ከም ዝባላዕ ሓዊ እዩ። ኣኽራን ኩሎም ኣብ ቅድሜኻ መኺኾም ከም ዝንዒ። ትርኢት ገጽካ፣ ትርኢት ገጽካ ብርቱዕ እዩ፣ ከም ዝባላዕ ሓዊ እዩ። ኣኽራን ኩሎም ኣብ ቅድሜኻ መኺኾም ከም ዝንዒ። ቅዱስ ኢኻ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ምድሪ ኩላ ብኽብርኻ መሊኣ ኣላ። ቅዱስ፣ ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ፍጥረት ኩሉ ክብሪ ዳውካ የውርድ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ መላእኽቲ ክብሮም ደርብዮም ይሰግዱልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ምድሪ ኩላ ብኽብርኻ መሊኣ ኣላ። ወቅዱስ በልዎ። ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ፍጥረት ኩሉ ክብሪ ዳውካ የውርዱሎ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ መላእኽቲ ክብሮም ደርብዮም ይሰግዱልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ብሓቂ ብመንፈስ ኮይና ንሰግደልካ። ወንሕና እውን፣ ሃሌሉያ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ምድሪ ኩላስ ብኽብርኻ መሊኣ ኣላ። ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ፍጥረት ኩሉ ክብሪ ዳውካ የዘንቱሎ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ መላእኽቲ ክብሮም ደርብዮም ይሰግዱልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ሃሌሉያ፣ ኦ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ እግዚኣብሔር። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ብመንፈስ ብሓቂ ኮይናስ ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ኣባ፣ ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ሃሌሉያ፣ ብመንፈስ ብሓቂ ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ሃሌሉያ። ክብርኻ ተራእዩ ኣብቲ ከረን ሲና፣ ኣብ ማእከል ህዝብኻስ ወሪድካ ብደመና፣ ብየማናይ ኢድካን ብቕልጽምካ ኣጥፊእካዮም ኩሎም ጸላእትኻ። ብብርሃን ገጽካን ብትርኢትካ ከዲንካዮም ዘጊድካ ህዝብኻ። ብየማናይ ኢድካን ብቕልጽምካ ኣጥፊእካዮም ኩሎም ጸላእትኻ። ብብርሃን ገጽካን ብትርኢትካ ገዚፍካዮም ከዲንካ ርስትኻ። ክብርኻ ተራእዩ ኣብቲ ከረን ሲና፣ ኣብ ማእከል ህዝብኻስ ወሪድካ ብደመና፣ ብየማናይ ኢድካን ብቕልጽምካ ኣጥፊእካዮም ኩሎም ጸላእትኻ። ብብርሃን ገጽካን ብትርኢትካ። እዮም መሪሕካ ንስኻ፣ ብየማናይ ኢድካ ንብቕልጽምካ ኣጥፊእካዮም ኩሎም ጸላእትኻ። ብብርሃን ገጽካ ንለውሃትካ ከዲንካዮም መሪሕካ ንስኻ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ምድሪ ኩላ ብኽብርኻ መሊኣ ኣላ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ፍጥረት ኩሉ ግብሪ ዳውካ የዘንቱ። እስኪ ቅዱስ በልዎ። ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ መላእኽቲ ክብሮም ደርቢዮም ይሰግዱልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፈገሚና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ወቅዱስ፣ ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ምድሪ ኩላስ ብኽብርኻ መሊኣ ኣላ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ ፍጥረት ኩሉ ግብሪ ዳውካ የዘንቱ ኣሎ። ሃሌሉያ። ቅዱስ፣ ቅዱስ፣ ቅዱስ እግዚኣብሔር፣ መላእኽቲ ክብሮም ደርብዮም ይሰግዱልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና፣ ሃሌሉያ፣ ብሓቂ፣ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ንሕና እውን፣ ሃሌሉያ፣ ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ሃሌሉያ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና። ኦ፣ ንኽብርኻ፣ ሃሌሉያ። ሃሌሉያ። ኦ፣ ሃሌሉያ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ንሕና እውን እግዚኣብሔር ፍግም ኢልና ብመንፈስ ብሓቂ ኮይና ንሰግደልካ። ንኽብርኻ ንሰግድ፣ ንኽብርኻ ንብርከኽ፣ ንኽብርኻ ንሰግድ፣ ንኽብርኻ ንብርከኽ። ኣምላኸይ ንስኻ በይንኻ ኣሎካ ሓለፋ። የሱሰይ ንስኻ በይንኻ ኣሎካ። ንኽብርኻ ንሰግድ፣ ንኽብርኻ ንንብርከኽ፣ ንኽብርኻ ንሰግድ፣ ንኽብርኻ ንንብርከኽ። ኣምላኸይ ንስኻ በይንኻ ኣሎካ ሓለፋ፣ ኣሎካ። ኣምላኸይ ንስኻ፣ ኦ፣ ሃሌሉያ። ኢየሱሰይ ንስኻ በይንኻ ኣለኻ ኣለኻ ኣለኻ። ሃሌሉያ። Thank you, Jesus. ዘላለማዊ እግዚኣብሔር ኣምላኽና፣ ብኣእምሮ ዘይትግመት ኣዚኻ ዓቢ ዝኾንካ ፈጣሪናን ደኳኒናን፣ ብህይወት ተንብረና ዘሎኻ፣ ክብርኻ ልዕሊ ሰማያት እዩ፣ ዕቤትካ ልዕሊ ሰማያት እዩ። ብኣእምሮ ሰብ ኣይብጻሕን። እግዚኣብሔር ኣምላኽና፣ ኣታ ዓቢ ኣምላኽ፣ ኣብ ዕድሜና እዚ ዕድመ እዚ፣ እዚ መዓልቲ እዚ ወሲኽካ ክንሰግደልካ፣ ከነኽብረካ ጸጋ ስለ ዝሃብካና፣ ዕድል ስለ ዝሃብካና፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽና፣ ዘይንቑጸር፣ ዘይንሕሰብ ከለናስ ሓሲብካና፣ ቆጺርካና። እግዚኣብሔር ኣምላኽና፣ ስለቲ ዝገበርካልና ምሕረት፣ ስለቲ ዝረኣኻና ሰናይ ነገር ኩሉ፣ ስለ ሳህልኻ ክብሪ ንበካ ኣሎና። ንሰግደልካ፣ ነምልኸካ፣ ንስምካ ነዕብዮ። ንስኻ ዓቢ ኣምላኽ ኢኻ ንብል ኣሎና። እግዚኣብሔር፣ ደጊምና ደጋጊምና፣ ከማኻ ዝበለ ኣምላኽ የለን። ዓቢ ኣምላኽ ኢኻ፣ መዘና ዘይብልካ ኣምላኽ ኢኻ፣ መወዳድርቲ ዘይብልካ ኣምላኽ ኢኻ። ኣምላኽ ንስኻ ኩሉ ኸኣሊ ኢኻ። ብዘይ ብኣኻ ዝኾነ ዋላ ሓደ የለን። ኩሉ ብኣኻ እዩ ኮይኑ። ብኣኻ ኢና ዘለና፣ ንሕና እውን ብኣኻ ኢና እንነብር፣ ብኣኻ ኢና እንወሳወስ ዘለና። ንበሩ ስለ ዝበልካና ጥራይ ኢና ንነብር ዘለና እሞ፣ ኣንታ ዓቢ ኣምላኽ፣ ክብሪ ንበካ ኣሎና። ተመስገን፣ ተመስገን እግዚኣብሔር፣ ተመስገን። እዚ ኩሉ ውሒዱስ ነቲ ሓደ ወድኻ የሱስ ክርስቶስ ሂብካ ኸኣ ምድሓን ስለ ዘዳለኻልና፣ ናይ ዘላለም ህይወት ስለ ዝሃብካና፣ ካብ ጥፍኣትን ኩነኔን ስለ ዘውጻእካና፣ ተስፋ ዘለዎም፣ ርስቲ ዘለዎም ሰባት ስለ ዝገበርካና፣ እግዚኣብሔር ክብሪ ንበካ ኣሎና። እቲ ማእለያ ዘይብሉ ክብሪ ኣባና ኣብ ኣቕሓ መሬት ክኸውን ስለ ዝገበርካ፣ ያው መንፈስካ ስለ ዝሃብካና፣ እግዚኣብሔር ክብሪ ንበካ ኣሎና። ብኣኻ ስለ ዝተሓረና፣ እግዚኣብሔር፣ ብኣኻ ጽድቂ ስለ ዝረኸብና፣ እግዚኣብሔር፣ ኩሉ ክብሪ ንኣኻ ንበካ ኣሎና። ኣብዚ ዘለናስ ስለ ዝተገብረልና፣ እግዚኣብሔር፣ ስለ ዘድሓንካና፣ ብሓቅን ብመንፈስን ክንሰግደልካ፣ ከነኽብረካ ጥራይ ኢና ተኣኪብና ዘሎና። እንኮ ዓላማና ንሳ እያ፣ እግዚኣብሔር። በዚ መዓልቲ እዚ ኣብ ማእከል ህዝብኻ ንስኻ ክበር፣ ስምካ ልዕል ኢሉ ይረአ፣ ክብርኻ ክብ ኢሉ ይረአ፣ እግዚኣብሔር፣ ኣብ ማእከልና። ጎይታናን ኣምላኽናን፣ ኩሉ ክብሪ ንኣኻ ይኹን። ብመንፈስን ብሓቅን ክንሰግደልካን ክንውድሰካን ዕድል ስለ ዝሃብካና ተመስገን። ሕጂ ድማ ካብቲ ዝሃብካና፣ ኦ እግዚኣብሔር፣ መቒልና ክንህብ፣ ሞባእናን ዕሽርናን ከነቕርብ ተዳሊና ኣለና እሞ፣ ኩሉ እንህቦ ከም ጥዑም መስዋእቲ ኮይኑ ኣብ ቅድሜኻ ክቐርብ እግዚኣብሔር ኣምላኽና ንጽሊ። ተሪፉ ዘሎ ግዜና ኩሉ ንስኻ ግዝኣዮ፣ ምሳና ኹን፣ ኣይትፈለየና። እግዚኣብሔር ብዘይ ብኣኻ ይኹን ኣኼባና። ህላውነትካ ዕጋበትና እዩ፣ ህላውነትካ ክብርና እዩ እሞ እግዚኣብሔር ጀሚርና ክሳዕ እንውድእ ብኹሉ ነገር ምሳና ኹን። ኩሉ ክብሪ ንስምካ። ጸሎትና ስለ ዝሰማዕካ ተመስገን ብስም ኢየሱስ፣ ኣሜን። ኩሉ ክብሪ ተጠቕሊሉ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ኩልኹም ብሩኻት፣ እንቋዕ ብደሓን ናብ ቤት እግዚኣብሔር መጻእኩም። እግዚኣብሔር ይመስገን። ኣጋይሽ እንተለኹም ሰላም ክንብል ኢና። ዕሽርናን ሞባእናን እናሃብና ከለና ንመጀመርያ ግዜ ዝመጻእኩም ኣጋይሽ ዝኾንኩም እንተሊኹም ሰላም ክብል ይደሊ። እግዚኣብሔር ይመስገን። ኣጋይሽ እንተለኹም ማለት እዩ። ንምልክት ሓንቲ ሓብቲ ሎሚ ንግሆ ረኺበያ ነይረ፣ ኣልማዝ ትበሃል። ኣበይ ኣለኻ ኣልማዝ? እግዚኣብሔር ይባረኽ። ኣልማዝ እንኳዕ ደሓን መጻእኪ በልዋ እስኪ። ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ካብ ሚነሶታ እያ። ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ደሓር ምስ ወዳእና ጽቡቕ ጌርኩም ሰላም በልዋ ኢኹም። ክብሪ ንኣምላኽ። ካልእ ንመጀመርያ ግዜ ዝመጸ እንተሎ፣ እንተዘይኮነ ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ብድሕሪት መን ኣሎ? መስፍን ርእየዮ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ይመስገን። እንኳዕ ደሓን መጻእካ ሞኽሲ። ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። ሓዉ ብሸት እዩ መስፍን፣ ዘይትፈልጥዎ እንተኾንኩም እንኳዕ ደሓን መጻእካ ንበሎ እስኪ። ክብሪ ንእግዚኣብሔር። ኣምላኽ ይመስገን። ካልእ ንመጀመርያ ግዜ ዝመጸ እንተዘየለ፣ ሰላም ክንበሃል ኢና ንሓድሕድና። ከምቲ ኩሉ ግዜ እንብሎ፣ ንኣኻ ኣብ ቤት እግዚኣብሔር ብምርኣየይ ሕጉስ ኢለ ኣለኹ ኢልኩም ነቲ ብጥቓኹም ዘሎ ጽቡቕ ጌርኩም ሃግ ሃብዎ ኢኹም። ንኣኻ ኣብ ቤት እግዚኣብሔር ብምርኣየይ ሕጉስ ኢለ ኣለኹ። ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ኣጋይሽ ኣለኹምና ዘይረኣኹኹም፣ ዋላ ደሓር ክንራኸብ ኢና። መን ኣሎ? ምልክት ተርእየኒ ኣላ። እንኳዕ ብደሓን መጻእክልና። ክብሪ ንኣምላኽ። እዛ ሰሙን እዚኣ ቁሩብ ቢዚ ኢና ኮይንና ቀኒና። ኩላትኩም ከም ትፈልጥዎ፣ ማማ ነጪ ናብ ጎይታ ኸይዳ። ጽባሕ ናይ ሓመድ ድበ ናይ ቀብሪ ስነ ስርዓት ክካየድ እዩ ማለት እዩ። ዘርኣኹሞ ሓልዮትን ፍቕርን ኣዝዩ ዘደንቕ እዩ። ብጣዕሚ ኣነ ተሓቢነ ማለት እዩ። ብጣዕሚ ዘርኣኹሞ ፍቕሪ፣ ዘርኣኹሞ ሓልዮት፣ ባዕላ እውን መጽያ ሓብትና ገነት ምስክሮ እያ። ብኹሉ ሸነኽ ዝገበርኩሞ እግዚኣብሔር ይባርኽኩም። ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። እቲ ዋና ሕውነት፣ ብጎይታ ዘለና ሕውነት ብግብሪ ክግለጽ ከሎ ክትሪኦ ከለኻ ብጣዕሚ ደስ ይብለካ እሞ፣ እቲ ፍቕርና ብግብሪ ስለ ዝተራእየ፣ ኣብ ብርሃን ስለ ዝወጸ ንእግዚኣብሔር ክብሪ ይኹኖ። እግዚኣብሔር ይመስገን። ካልእ ሓንቲ መተንባህታ ዘላኒ፣ ኣብታ ትመጽእ ዘላ ጽባሕ ቀዳም ዕለት 21 ሰፕተምበር፣ እቶም ናይ ሰብ ሓዳር ካውንስሊንግ ኣገልግሎት፣ እታ ኣብ 3 ወርሒ ብ3 ወርሒ ንገብራ ግዜኣ ኣኺሉ ኣሎ። ስለዚ ጽባሕ ቀዳም ኩልኻትኩም ሰብ ሓዳር ዝኾንኩምን ሓዳር ንምግባር ፕላን ዘለኩም፣ መደብ ዘለኩም ኩልኻትኩም ሰዓት 5 PM፣ ጽባሕ ቀዳም ሰዓት 5 PM ኣገልግሎት ሰብ ሓዳር ክህልወና እዩ። ኣብ መደብኩም ሓዝዎ፣ ኣይትረስዕዎ። መዘኻኸሪ እውን ክንሰድድ ኢና። ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። ኣብዛ ወርሒ እዚኣ ኣብ ናይ መወዳእታ ኣብ ዕለት 28 ከኣ ንኣጋይሽና፣ ብዙሓት ኣጋይሽ እዮም ዘለውና፣ እንኳዕ ደሓን መጻእኩም እንብለሉ ናይ ድራር ግዜ ክህልወና እዩ። ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። ንኹሎም ኣጋይሽ ክንዕድሞም ኢና። እቶም ኣገልገልቲ ዝኾንኩም ከኣ ኣብቲ እዋንቲ ክትርከቡ ሓደራ ይብል። ዕለት 28 ሰዓት 5 PM ቀዳም መዓልቲ እዩ ክኸውን። ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። ሎም መዓልቲ ፍልይ ዝበለ ፕሮግራም እዩ ክህልወና። እግዚኣብሔር ይመስገን። ኣዝየ ዝፈትዎን ዘፍቅሮን ዘኽብሮን ሓወይ፣ ካብ ንፋለጥ ዳርጋ 30 ዓመት ኮይኑ ኣሎ። እቲ መዓልቲ ከመይ ከም ዝጎይ ብጣዕሚ እዩ ዘገርም። ብሓንሳእ ኣገልጊልና ኣለና ኣብ ቴክሳስ፣ ኣብ ዳላስ። ኩልኻትኩም ከዓ ትፈልጥዎ ኢኹም፣ ብመዝሙሩ ትፈልጥዎ፣ ብኣገልግሎቱ፣ ብፍረ ፕሮዳክሽን እውን ትፈልጥዎ ኢኹም ብኩሉ ሸነኽ። ንእግዚኣብሔር ተዋሂቡ ንኽብሪ ኣምላኽ ዝጎይ ዘሎ እዩ። ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። ነዊሕ ግዜ የብልናን። ነዊሕ ግዜ ሓሊፉ፣ ሓፂር ግዜ ሓሊፉ ተሪፍና ዘሎ ዳንኤል ከዓ ተረዲኣቶ ኣላ። ኣብዛ ሓፃር ግዜ ብዙሕ ነገር ክገብር ይጎይ ከም ዘሎ ንሪኦ ኣለና፣ ሪኦ ኣለኹ። ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ምውዳእና ሰናይ ክገብረልና። ኣብዚ መወዳእታ ግዜ 10 ዓመት፣ 20 ዓመት ሓይልና ከይደኸመ ከሎ፣ ንኽብሪ እግዚኣብሔር ዝኸውን ጌርና ክንከይድ ንኹላህና እግዚኣብሔር ይርዳኣና። ዳንኤል ሓውና ኸ ኣብኡ ኣብ ከምዚ ዓይነት ፀዓት ስለ ዘሎ ንኣምላኽ ኣዝየ ዘመስግኖ። ሕጂ መፅሓፍ ጽሒፉ ኣሎ። እታ መፅሓፍ ዝፀሓፋ እውን ክነግረና እዩ እንታይ ትብል ከም ዝኾነት፣ ንምንታይ ዕላማ ከም ዝኾነ ኩሉ ዘርዚሩ ክነግረና እዩ። ሎሚ ኣገልግሎትና ብእንግሊዝኛን ብትግርኛን እዩ ክኸውን። ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን። ደቅና እውን ኣብ ማእከልና ተረኺቦም ኣለዉ። ክብሪ ንእግዚኣብሔር። ስለዚ እቲ ግዜ ንሓውና ዳንኤል ክቦ እየ። ዳንኤል ሓውና እንኳዕ ደሓን መጻእካ ክንብሎ። ዳንኤል ተስፋይ፣ ዘማሪ ዳንኤል ተስፋይ፣ ኣገልጋሊ ዳንኤል ተስፋይ፣ እንኳዕ ደሓን መጻእካ። እግዚኣብሔር ይባርኽካ። ጽቡቕ ጌርና እባ ነጣቕዕ ንኽብሪ ኣምላኽ። እንኳዕ ደሓን መጻእካ። ደሓን ዶ ኣለኹም? እግዚኣብሔር ይመስገን። ደቅና ካብ ክንደይ ዓመት ንላዕሊ እዮም ዘለዉ? ዳርጋ እቲ ታሕተ ክንደይ ይኸውን ዕድሚኡ? 12 ገለ? ኦኬ፣ እግዚኣብሔር ይመስገን። Can I say this? Can I ask you to go and sit with your parents, if you don't mind? Find your parents and go sit next to them. Come, find them. Okay, I'm ready. እቲ ናይ ሎሚ መደብ መብዛሕትኡ ብእንግሊዝ ዝተገበርክዎ ኣይትቀየሙኒ። እቶም ምእንቲ ንሕና ብዙሕ እንግሊዝ ይርዳኣና ዝያዳ ደቅና ካብ ዝርድእዎ ትግርኛ ንላዕሊ። ስለዚ ክልቲኡ ክገብሮ ክፍትን እየ፣ ግን እቲ ዝበዝሐ ሓይለይ ናብ እንግሊዝ ክኸውን እዩ። ንዕኦም ዝምልከት ብእንግሊዝ ብዙሕ፣ ትግርኛ ንዓና ከዓ ዝምልከት ናባና ክኸውን እዩ። Are you all ready? Can I start? Okay. I'm so glad I'm here today. My name is Daniel. For those who don't know me, I'm coming from Houston, Texas. መጀመርያ ነቶም ኣመሓደርቲ ቤተ ክርስቲያን ከመስግኖም ደስ ይብለኒ። ከምዚ ዓይነት ዕድል ምርካብ ንጎይታ ከተገልግል ዓብዪ በረኸት እዩ። ስለዚ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይባረኽኩም። I'm so happy. ንስኹም ድመጻኹም እውን ብጣዕሚ ደስ ይብለኒ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይባረኽኩም ከምዚ ግዜ ስለ ዝሃበና። ዝፈትወኩም ኣሕዋት ሓሓንሳብ ትሪኦም ትደሊ ኣብዚ ስለ ዘለኹም ሪኤኩም ኣለኹ። ከምዚ ሕቆፎም ሕቆፎም መጸካ ገጽ ንፈትዎ ረኣና ይብሉ። ብጣዕሚ ደስ ኢሉኒ ኣሎ። So I'm going to jump in. እዛ ሎሚ ትዛረባ MLF ትብል መጽሓፍ ኢና ጽሒፍና። Me, oh, so, okay, why don't I start? I have my beautiful wife. Her name is Zaforki Ambaye, and we have three young adults. I think they are young adults or The oldest is 26. Then I have my son who is 24, then 22. They all were living with us for all these years. For the first time, our son had to go to Dallas to continue his education. He got his bachelor's degree. Now he wants to be a dentist, so he is in Dallas now, starting these 3 weeks. We wrote this book together. ነዛ መጽሓፍ ብሓንሳብ ኢና ጽሒፍናያ፣ ሓሙሽቴና። It took us 3 years. 3 ዓመት ወሲዳትልና፣ መዓልቲ መዓልቲ ነዛ መጽሓፍ ክንጽሕፋ። ካብ ባይብል ስታዲ ግዜ ጀሚራትና፣ ብሕልፊ ኣብ ኮቪድ ግዜ ሓንሳብ 3 4 ሰዓት ንጥፍኣላ ነይርና፣ ሓንሳብ 6 ሰዓት ንጥፍኣላ። ስለዚ ንዓና ግዜ ዝወሰደትልና መጽሓፍ እያ። ደስ ኢሉና ድማ እዩ ጽሒፍና፣ ምጽሓፍናስ ኣዝዩ የሐጉሰና። ሎሚ ካብኣ መጥዓሚ ጥራይ እየ ክህበኩም፣ ከምዚ ኣፐታይዘር ምሽ ኣሎ። So it took us 3 years to write this book with my family. We all contributed the same. It started from our Bible study. We have a Bible study at home. The first question I want to ask is, do you guys have a Bible study as a family? Do you guys pray together? ብሓንሳብ ሲ መጽሓፍ ቅዱስ ነጽንዕ ዶ? ብሓንሳብ ንጽሊ ዶ ከም ቤተሰብ? ምኽንያቱ ክንሪኦ ኢና ገሊኡ ገሊኡ ሓሳባት። ሎሚ መጥዓሚ ጥራይ እየ ክህበኩም፣ ንእሽተይ ንእሽተይ መጥዓሚት ምእንቲ ነቲ መጽሓፍ ክትረኽብዎ ክትገዝእዎ። ኣፐታይዘር እያ እዚኣ። So can we say the first verse? ብትግርኛ መጀመርያ ከነንብባ ኢና፣ ድሓር ብእንግሊሽ ከነንብባ ኢና። ሓደ ክልተ ሰለስተ እንታይ ይብል? ድምፅኹም ዓው ኢልኩም፣ ሓደ ክልተ ሰለስተ። ኣነ ናይ ሓቂ ጉንዲ ወይኒ እየ፣ ተኻሊኡ ኸኣ ኣቦይ እዩ። ነቲ ኣባይ ዘሎ ፍረ ዘይፈሪ ዘበለ ኩሉ ጨንፈር የርሕቖ። ነቲ ፍረ ዝፈሪ ዘበለ ጨንፈር ግና ኣዝዩ ምእንቲ ኸፈሪ የጽርዮ። The English speaking, can you say it a little louder than the adults? One, two, three. I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that bears fruit, he prunes so that it will even be more fruitful. Can you say a short prayer? Let's pray. ንጸሊ። እግዚኣብሔር ኣምላኽና ነመስግነካ ኣሎና ስለዚ ግዜ እዚ። ንነፍሲ ወከፍና ክትዛረበና ድማ ነዚ ግዜ እዚ ንዓኻ ንህቦ ኣለና። ንዓብዪ ንንእሽተይ፣ ኣዝዩ ምሁር ንዘይተማህረ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ብተፈላለየ ዓይነት ኩነታት ንዘለና ንኹልና ክትዛረበና ሎሚ ንጽሊ ኣሎና። መንፈስ ቅዱስ ኣብዚ ቦታ እዚ ተረኸብ። ብኢየሱስ ክርስቶስ ክቡር ስም ንጽሊ። ኣሜን። እዚኣ መጨረሻ ጎይታ ክመውት ንእሽተይ ክተርፎ ከላ እተዛረባ ዘረባ እያ። ኣብ መወዳእታ ናይ ህይወቱ ክኸይድ ክሰናበት ከሎ እዩ ተዛሪብዎ። ኣነ እቲ ናይ ሓቂ ጉንዲ ወይኒ እየ፣ ተኻሊኡ ኣቦይ እዩ ኢሉስ፣ ኣባይ ዘሎ፣ ረእይዋ እዚኣ፣ ኣባይ ዘሎ ፍረ ዘይፈሪ ጨንፈር ኣሎ። ራይ ስምዑ፣ ኣባይ ኣሎ፣ ኣብቲ ጉንዲ ኣሎ፣ ግን ፍረ ኣይፈርን እዩ። ንዕኡ የርሕቆ፣ ቆሪጹ ይድርብዮ እዩ። ነቲ ፍረ ዝፈሪ ግና የጽርዮ፣ ምእንቲ ብዙሕ ኣዝዩ ክፈሪ። So this is what we are saying. The Lord, this is his last, almost his last words before leaving, before being crucified. And this is what he said to his disciples. The last words, he said, "I am the true vine. And in the vine there are two branches, two kinds of branches. One that bears no fruit in him." That's in me, he says, "in me, but bears no fruit. But there is one that bears fruit. The one that bears no fruit, the Father, who is the gardener, cuts it off and is thrown to the eternal fire. But the one that is producing fruit, he prunes it so it produces more." So it says, it becomes even more fruitful. So this is very important. እዚኣ ኣገዳሲት እያ። መን እያ እታ ፍረ ዘይትፈሪ? ኣይክትዛርብን እየ ብዚ። ኣጽንዕዋ ግን። መን እያ እዚኣ? ኣብኡ ኮይና፣ ኣብኡ ኣብ ክርስቶስ ከሎስ ፍረ ዘይፈሪ መን እዩ? Let's say the second verse. Okay. Why don't I say this? Can I ask you before we go to the second verse? What's your favorite fruit? እንታይ ትፈትዋ ፍሩት? እስኪ ንገሩኒ። ትፈትዎ። እንታይ ትፈቱ ማሚየ? እንታይ ትፈትዊ? እወ። እወ፣ ትፈትዊ ፍሩታ። ትፈትው እዮ ፍሩታት? ካብ ፍሩታት ትፈትው እዮ? ብሉቤሪ። ኦ፣ ብሉቤሪ ትፈቱ። ማይ ጉድነስ። ወዳ ኸ እንታይ ይፈቱ? ብሉቤሪ። ብሉቤሪ እንተለመኑኒ ይበልዑኒ ኣነ። እነ ኖ፣ ምስ ፓንኬክ ገለ ንእሽተይ እምበር ዝፈትዎ ኣይኮነን። እሺ፣ ጽቡቕ ሪኹም በይና። ትፈትዎ ፍሩታ እንታይ? What's your favorite fruit? Watermelon. You got it, you got it, you got it. Okay, ንስኻ ትፈትዎ እንታይ? እ? Grape. Okay, he like grapes. Okay, and your favorite fruit? Strawberry. Okay. ንስኺ እንታይ ትፈትዊ? You don't know your favorite fruit? Are you serious? Okay, መን ኣሎ ዝፈቱ? Yes. Mango. My goodness, the king of fruits. Mango is my favorite one. Great. Fiki. Fiki ፈቱ, my good. Are we not all different? Listen, listen. This is serious thing. ፍሩት ሲ እግዚኣብሔር ክፈጥሮ ከሎ ብጨንኡ በይኑ ዓይነት፣ ብጣዕሙ በይኑ ዓይነት፣ ብግጅፉ በይኑ ዓይነት፣ በበይኑ ጣዕሚ ድህበካ፣ በበይንና ኸዓ፣ በበይንና እንዲና፣ ሓደ ትፈቱ፣ ሓደ ትፈቱ፣ ሓደ ትፈቱ ዓይነት እዩ። They're all different. Fruits are completely different from each other. I can give you a fruit by smell, you can know what kind of fruit it is. So this is what the Lord is saying. If you bear much fruit, ብዙሕ ፍረ እንተፈሪኹም፣ ኣቦይ በዚ ይኸብር። This is what we are going to talk about. But one thing I would like to tell you this. If the mango tree, let's think about the mango tree. እታ ናይ ማንጉስ ተኽሊ ባዕላ ፍረ ክትበካ ከላ፣ ከምዚ ኢላ ብላዕ ኢላ እያ ትህበካ። እምበር ንባዕላ ኣይትበልዖን እያ። The tree doesn't eat its own fruit, number one. It gives it for somebody. It's for somebody's benefit, number one. And number two, it doesn't struggle to bear fruit. It just produces it. ተጨኒቓ ኣይኮነትን ነቲ ፍረ ተምጽኦ፣ ባዕሉ እዩ ዝወጽእ። ሓቀይ? እዚ እቲ ብዙሕ ፍረ ከተፍሪ። ምናልባት ነዞም ደቅና ይርድኦም ንኸውን። ኣብ እንዳ ኣርቶላ ዝበሃል ነይሩ ኣብ ከረን። ዝፈልጥ ሰብ ዶ ኣለኹም? እንዳ ኣርቶላ ዝበሃል? እንዳ ኣርቶላ፣ ኦኬ፣ ክልተ ሰባት ኣለውና። እንዳ ኣርቶላ ኣነ ወለደይ ቆልዓ ከለኹ ይወስዱኒ ነይሮም። ምስ ኣተኻ ኣግራብ እዩ ዘለዎ። ድሓር ባፌ እዩ ናይ ፍሩት። ተኣቱ እሞ ከፊልካ ኢኻ ተኣቱ። ንእሽተይ ሳንቲም እዩ። ምስ ኣተኻ ዘይቱን ኣሎ፣ ማንጉስ ኣሎ፣ በናና ኣሎ፣ ኣራንቺ ኣሎ፣ ማንደሪን ኣሎ፣ መሊኡ ዓይነት ፍሩታ እዩ። ኣነ ካብዚ ኩሉ ናብታ ማንጉስ እየ ዝኸይድ። ነቲ ካልእ ኩሉ ይሪኦኒ። በቃ ናብታ ማንጉስ ኬድካ ክንዲ ዝበላዕካዮ ኢኻ ትበልዕ። ምኽንያቱ እታ ፍሩት ብዙሕ እያ ተፍሪ። Okay, but to bear fruit, there are stages. I'll give you four stages for bearing fruit. And mind you guys, young ones, I'm gonna ask you a lot. The first one is when it's baby, a little one, the baby time. A baby one cannot produce fruit, number one. The second stage is a time that it's growing but has no fruit. The third one, it has a little bit of a fruit. The fourth one is much and lasting fruit. ኣርባዕተ ስቴጅ ኣሎ። መጀመርያ ንእሽተይ ከላ ንስኻ ክትሕልዋ ኣለካ እምበር ኣይትበካን እያ። ንስኻ ኢኻ ትጥንቀቐላ፣ ትጭነቐላ። ማይ ክኸውን ከሎ ገለ በረድ ክመጽእ ከሎ ንዓ ኢኻ ትከናኸና። That's a baby one. ድሓር ኣብ ገለ ምስ በጻሕካ ፍረ ደይብልካ፣ ዓቢኻ ግን ፍረ ዘይብሉ ሰባት። ድሓር ኣብ ገለ ደረጃ ምስ በጻሕካ ቁሩብ ንእሽተይ ዘለዎ ፍረ ኣሎ። ኣብዚ ምስ በጽሐ ግን ብዙሕን ነባርን ፍረ ዝፈሪ ግን ኣሎ። ኣብዚ ደረጃ ዝበጽሐ ይህልወና ድኸውን? እዚኣ እታ ትምህርትና። እዚ ጎይታ እዚ ኢሉ። እታ ጥቕሲ እዚኣ እያ፣ እታ ቀንዲ ጥቕስና። ብሓንሳብ ከተንብብዋ ኢኹም ክንብላ ኢና። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ብዙሕ ፍረ እንተ ፈሬኹም፣ ደቀ መዛሙርተይ እውን ከም ብሓድሽ በልዋ። ዓው ኢልኩም። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ብዙሕ ፍረ እንተ ፈሬኹም፣ ኣቦይ በዚ ይኸብር፣ ደቀ መዛሙርተይ እውን ክትኮኑ ኢኹም። In English, please. In English. One, two, three. This is my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourself to be my disciples. Again, one more time, louder. This is my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourself to be my disciples. So the Father is not glorified at this baby stage. The Father is not glorified at the second stage where there is no fruit. The Father is not glorified when there is a little bit of a fruit. The Father is glorified when there is much fruit. እግዚኣብሔር ዝኸብር ኣብቲ ብዙሕ ፍረ ዘለዎ እዩ። ሕጂ ሎሚ ታሽዓይ ወርሒ ኣለና ኣብዚ ዓመት። እንታይ ፍረ ኣለካ? ፍሬኻ ትሪኦ እንተዘይከውን፣ ብዙሕ ፍረ እንተፈሬኹም ደቀ መዛሙርተይ ትኾኑ ኣይምበለናን። ዝቑጸር እዩ። እዚ እዩ ፍረይ ኢልካ ትሪኦ እዩ። ብሓቂ እየ ክሓተኩም ደልየ ኣለኹ። ፍረ ኣለካ ዶ? ፍረ ኣለኪ ዶ? ወይስ ንእሽተይ ክርስትያን ኢኻ? ድሓር ንእሽተይ ቁሩብ ዓቢኻ ኣለኻ ፍረ ዘይብልካ ኢኻ? መብዛሕትና ምናልባት ንእሽተይ ትህልወና ትኸውን። እቲ ንጎይታ ንእግዚኣብሔር ኣቦ ዘኽብሮ ግን ኣይና እዩ? እቲ ብዙሕ ፍረ እዩ። The Father is not glorified in the first three stages. The Father is glorified on the fourth one, where it is much fruit, in abundance, a fruit that is in abundance. And that is the stage you become a disciple. That's how you show that you're a disciple of the Lord. ወደ መዝሙር ምዃንካ ዝፍለጥ ብኡ እዩ። እንታይ ወደ መዝሙር? ብሓንቲ ምሳሌ ክነግረኩም እዩ። Can I tell you a story? I like telling stories, so I'll tell you a story. I'll say it in English and Tigrinya combined. Get me. ሰብኣይን ሰበይትን፣ ሓፂረ ክነግረኩም እየ። ኣገልጊሉ እቲ ሰብኣይ ፓስተር እዩ። ኣገልጊሉ ንዓዱ ክምለስ ንኤርፖርት ክኸይድ ነይሩ። So this is the husband and wife. The husband is a pastor of a church, but he was serving at another church in a different country, in a different city. So he was going back to his hometown. So as they were driving the rental car to the airport, the woman was sensing something. She said, "ጠፊእና ኣለና መስለኒ" ኢላ። "I think we are lost," she said. ምኽንያቱ ሰበይቲ እየን። "ጠፊእና፣ ኣታ ጠፊእና ኣለና" ይበሃል። When we didn't have GPS. At that time, they didn't have GPS. So it was normal at that time to go and ask at the gas station. So she said, "Why don't you go and ask at the gas station?" "ኪድ እንዶ ሕተት ኣብ ጋዝ ስቴሽን ዘሎ ሰብኣይ" ኢላቶ እታ ሰበይቲ። ከይዱ ሓቲቱ። ሓትት ከሎ ልክዕ ሓቲቱ መፂኡ። "እንታይ ኢሉካ?" ኢላቶ። "What did he say, the gas station person? What did he say?" she said. And he said, "We are about 20 minutes away and we are going to get there." And they said, "Oh, we have enough time. We're happy. Let's go." They started driving in the direction that he thought he got it. But as they were going, it was not the right direction. It was not to the airport. It looks like they were going way far from that. ክኸዱ ከለዉ ግን ጠፊኦም ከም ዘለዉ ተሰሚዕዋ ዝያዳ ሕጂ። "ኣንታ ንጠፍእ ኣለና ሕጂ ኸኣ" ኢላ። በቃ ትኽክል ኣይሰማዕካዮን። ክትኩሪ ጀሚራ ሰበይቲ ድሓር። ታክሲ ጠጠው ኣቢላቶ። ንዓ ታክሲ ኢላ ጠጠው ኣቢላቶ። ሕጂ ክልቲኦም ሰሚዖም። So they had to stop and ask for a taxi driver, a cab driver. So they asked him for direction to the airport. "Oh," he said, "my goodness, you are 40 minutes away from the airport," he said. "40 ደቂቕ ተሪፍኩም ንኤርፖርት" ኢላ። ሕጂ በል ንገረና። ኦኬ፣ ከምዚ ጌርኩም ናብዚ ትጥወዩ፣ ናብዚ ትጥወዩ፣ ገለ መለ ገለ ኢልዎ። He gave him the direction. As they were driving, after 5, 10 minutes, he said, "I'm going to make a left." She said, "No, he said right. No, no, no. He said left here. No, he said right. I'm driving. Listen," he said. And he started driving to the left. They were driving, they were going far. ከም ብሓድሽ ናብ ጸጋም ተጠውዩ፣ በዚ እየ ትኽክል ዘለኹ ኢሉ ከይዱ ጠፊኦም። ድሓር ሰብ የለ፣ ገለ የለ፣ የለ። They were in the middle of nowhere. ሽዑ ምስ ሰንበደት፣ ሰበይቲ she got mad, she opened the door፣ ካብ ማዕጾ ማኪና ወፂኣ፣ ኣብ መገዲ ሰብ የለን። ሕጂ ማኪና ትጽበ፣ ትጽበ፣ ሓንቲ ማኪና መፅያ ኢላ በቃ። ጠጠው በል፣ ጠጠው በል፣ ጠጠው ኣቢሎም ሓደ ሰብኣይ። The man stopped. Just a random person. And they asked him, "ኤርፖርት ካብዚ ክንደይ እዩ?" ኢሎሞ። "Ooh, you are about an hour and 20 minutes away," ኢሉ። ሰዓትን 20 ደቂቕ፣ ውይ፣ ተጸሊሎም። ሕጂ ነንሕዶም ውግእ ኮይኑ ተባኢሶም። ኣታ ከምዚ ድሓር the man said this፣ እቲ ሰብኣይ፣ "ኣነ ናብ ኤርፖርት ኣይኮንኩን ዝኸይድ ዘለኹ፣ but ሰዓቡኒ። እቲ ሰብኣይ ሕያዋይ ስለ ዝነበረ እዩ ሰዓቡኒ ኢሉ። So this is what the man said. This is my message. Listen to this one very carefully. He said, "You guys are 1 hour and 20 minutes away from the airport. And I'm not intending to go to the airport, nothing. I don't have to go to the airport. But for you guys' sake, I'm going to go to the airport. So just follow me." So discipleship means follow me. Can everybody say, "Follow me"? No, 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 no. Say it louder. One, two, three. Follow me. ሰዓበኒ ምባል እዩ እቲ ዲሳይፕል ምዃን። ዋ፣ ደይነግረኩም። ንደቅና ከምዚ ጌርካ በዚ ኺድ፣ ከምዚ ጌርካ፣ ከምዚ ጌርካ ጸሊ፣ ከምዚ ጌርካ ኣንብብ፣ ከምዚ ጌርካ ኣይኮነን፣ ኣይኮነን፣ ኣይኮነን። ኣነ እጽሊ ኣለኹ ወደይ፣ ኣነ መጽሓፍ ቅዱስ ኣንብብ ኣለኹ። Follow me. እታ ኣነ ዝገብራ ኢኻ ክትገብር ዝደልየካ። Follow me. እዚ እዩ እቲ ወደ መዝሙር ምግባር ማለት። ደቅና ሪኦሞሲ ዘቕንኦም ነገር ክኸውን ከሎ እዩ follow me ድመጽእ። ሽዑ ኢኻ ብዙሕ ፍረ እንተፈሪኹም ኣቦይ በዚ ይኸብር ድብል። ንምዃኑ እንታይ እዩ እዚ ፍረ? So what is this fruit? By the way, this is my message. Discipleship means following someone. So you have footprints that you leave, and someone looking at your footprints will follow you. And that is a disciple of Christ. We follow Christ, and people follow us. Then that's how we bear much fruit. That's how God is glorified. But what is our fruit? What is our fruit? እንታይ እዩ እዚ ፍረ ዝበሃል? Can I say ብሓፂር ክዛረቦ እዚ? ንግሆ ተሲእና ክሳዕ ምሸት እንገብሮ ስራሕ እዩ ኩሉ ፍረ ዘጠቓልል። What is this fruit? This fruit starts from the moment you wake up until you go to bed. Everything that you do on daily basis is your fruit. If a mother is cooking for her kids, she's bearing fruit if she's doing it for the Lord. And if she is doing it so that her kids will follow her. ኣደሲ ክፀብሒ ክትሰርሕ ከላ ንደቃ ጌራ መንፈሳዊ ኣደ ኮይና ንደቃ እተርእዮ ከምዚ እዩ ኣደ መፅሓፍ ቅዱሳዊ ኣደ ከምዚኣ ኢላ ክትሰርሕ ከላ እኳ ንሱ ፍረ እዩ። ንሱ ድማ እዩ ወደ መዝሙር ምግባር ማለት። እሞ እንታይ እዩ ብዙሕ ፍረ ክንፈሪ ዝገብረና? መፅሓፍ ቅዱስ እንታይ እንታይ ይብል? How do we bear much and lasting fruit? From now on, I'm going to talk a little bit deeper, and I hope you don't point finger on someone. ያሕዙኒ። ኦ፣ ንዓኻ እኮ እዩ፣ ንዓኻ እኮ እዩ፣ ንዓኻ እዩ፣ ንወደይ፣ ንዓኻ ገለ መለ ክንበሃል ኣይኮነን። እቲ ንዛረቦ ጥቕሲ ንገብሮ። ክንዛረብ ከለናስ ንዓይ እዩ። So whenever, from now on, whatever I say is going to be personal. Take it to yourself. Don't point finger on to your parents or to your siblings. Take it for yourself. So the first thing, what Jesus said is for the branch to bear much fruit, it's going to be pruned. Can you please say that word? No, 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 no. Say it louder. Pruned. ሓንቲ ፍረ፣ ሓንቲ ጨንፈር ብዙሕ ፍረ ክትፈሪ ክትጸሪ ኣለዋ። Do you think it hurts to be pruned? Yes or no? Say it one more time. Does it hurt? Yes or no? So it comes through hurt. So the first one is pruning. የጽርየካ እዩ ምእንቲ ብዙሕ ክትፈሪ የጽርየካ። ተኻልአይቲ፣ it's how we bear much fruit፣ ብብዙሕ ብሕብረትና እዩ። ብሓንሳብ ምስ ንኸውን ከመይ ጌርና ኢና ብዙሕ ፍረ ነፍሪ? Our unity helps us produce much and lasting fruit. And the third one is unlocking your purpose. ዓላማኻ ክትፈልጥ ከለኻ እዩ ብዙሕ ፍረ ተፍሪ። We'll talk about the pruning. You know who prunes me most? Can I be honest with you? ንዓይ ደጽረየኒ፣ መጀመርያ ደጽረየኒ መን ምዃኑ፣ መጀመርያ ትቆርጸኒ ሰብ ኣላ። መን እያ ትቆርጸኒ? ኣታ ፈሊጥኩም ኣለኹ። መን እያ? በዓልቲ ቤትካ እያ መጀመርያ ተጽርየካ። ድሕሪኡ ቀጺሎም ደጽርዩኒ ደቀይ እዮም። ብሕልፊ እናዓበዩ ክኸዱ ከለዉ ዝዛረቡኻ ናይ ሓቂ ሓቂ ኣለዎ። ክጸሪ ገይሮምኒ ኣለዉ። ድሓር ኣብ ስራሕ ዘሎ ሰብ፣ ዝቐርበካ ሰብ እዩ ደጽርየካ። ከከምቲ ቅርበቱ እዩ ፕሩን ዝገብረካ። So this is what I'm saying. We are pruned by the people who are close to us and who tell us the truth. The first person to prune you guys, young adults or kids, is your parents. They tell you the truth, but honestly, it hurts. When they tell you the truth, it hurts. But that's how God prunes you. So we shouldn't run away from being pruned. We should be pruned so we produce much and lasting fruit. And the second one is our unity. ሕብረት እዩ ድማ ካልኣይ። ዝያዳ ክትፈሪ ዝገብረካ። በይንኻ ኮይንካ ብዙሕ ኣይትፈርን ኢኻ። ኣቢርካ ክትከውን ከለኻ ኢኻ ብዙሕ ተፍሪ። What do you see from this one? I love this. When I talk about unity, this is my favorite picture. I learn a lot from this. In this picture, as you can see, all the instruments are different. Can you please say different? No, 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 say it louder. ኩለን ኣብ ዘለዋ መሳርሒታት በበይነን እየን። ሓደ ዓይነት ተድኸውን፣ ዋ፣ እንታይ ደኣ ጥቕሚ ዘይብሉ፣ ክጽልኣካ። ፍልልዮም እዩ ጥዑም ዝገብሮ። ሓደ ካልእ እዩ፣ ሓደ ካልእ እዩ፣ ሓደ ካልእ እዩ። ድሓር ኩሉ ኣብኡ እዩ እቲ ጣዕሚ ዘለዎ። ፍልልይና እዩ ጥዑም ዝገብረና። Our difference is our beauty. Can I say one thing? I hear a lot of young people. I work with young adults and young kids. Young kids, they say this. Listen to me very carefully now, because I don't know you, but it may be you who is here who says that. Some people say this, "I can't stand my sister." No, "I can't stand my brother." I hate to hear that. Why? Because she is different? Because he is different? Our difference is our beauty. Your sister is different from you. There is a reason God designed her to be like that. And some people have heard this, "I can't stand my parents." No, no, no. Let me be honest with you. If you love somebody else more than your family, you are a hypocrite. The first love should start from within. I'm going to show you another slide. Our difference is our beauty. What did I say? Please say it. Say it again. Our differences is our beauty. This is like that. እዚኦም በበይኖም ክኾኑ ከለዉ ርእዩ ኣሕዋተይ፣ እዚኣ ክሰምዑ ክነግረኩም። ሙዚቃ ቁሩብ ሰሚዐ ይፍትን እየ። እዚኦም ኩሎም 100 ዝኾኑ ሰባት ኣለዉ። ሓንቲ መሳርያ እንድሕር ዘይተቓንያ ነዚ ብሙሉያ ፋሕ ተብሎ። ኩሉ ምስ ዝቃነ ድገርም እዩ። ሓንቲ መሳርያ ካብዚ ኩሉ ሓንቲ እንድሕር ተባላሽያ፣ ማይንድ ዩ፣ ንኩላ እያ ፋሕ ተብላ። ዮናስ ዝኾነ ካብ ሕብረትካ፣ ማዕበል የምጻል ካብ ሕብረትካ። ኣብዚ ኸዓ፣ there's one thing that I like in this kind of setting. When I go with my kids to listen to symphony or something, before it started, everybody's doing, it's so ugly. But then the conductor comes. When the conductor comes and he's standing right here, they're all here and he starts, that's it. Everything is quiet. And then he starts, let's go, one. They have to listen. These 100 people have to listen. There is somebody who is a conductor, a leader. That's the problem we have at home. We don't listen. But somebody should be a leader. And the church, somebody should be a leader, and that person should be leading, and we have to listen. ኣሕዋተይ፣ ኣይትሓዙለይ እምበር፣ ኣብ ናይ ትግርኛና ጸገም ዘሎ ክነግረኩም። መራሕቲ ድብልዎ ነገር ኣሎ። ኣብዚ ገዛ ሻሂ ሒዝካ ኣይእቶን እዩ እንድሕር ኢሎም፣ እንታይ ድብል ዘሎ? እንታይ ድብል ዘሎ እቲ ሕጊ? ኣታ በሉ፣ እንታይ ድብል ዘሎ? ሻሂ ኣይተእቱ፣ ኣርባዕተ ነጥቢ። ሒዙ መጽእ ብርጭቆታት። እንታይ እዩ ተባሂሉ ዘሎ? ስርዓት ዝበሃል ነገር ኣሎ ኣብ ቤተ ክርስቲያን። ነቶም ናይ ትግርኛና ሓቂ ክዛረብ ኣነ ድሪኦ ዘለኹ፣ ሰበኻይ ኣሎ፣ ክሰብኽ ወፂኡ፣ ኣብ ክንዲ ዝሰብኽ መዝሙር እዩ ዝዝምር። ጽኑዕ ከምልኽ ኮይ ጸኒሑ። እቲ ኣምልኾ መራሒ ድማ ክመጽእ ከሎ ጥቕስታት እናሃበ ይሰብከካ። ኖ፣ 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 ኖ። እንታይ ኢኻ ተዋሂብካ? ስርዓት ኣሎ። ዘምር ተተባሂልካ ትዝምር፣ ስበኽ ተተባሂልካ ትሰብኽ፣ ትሰምዕ። ትእዘዝ። So this is something that I love about our unity. I'm trying to show this unity in a church and this unity in the house. እዚ ሕብረት እዚ ኣብ ቤተ ክርስቲያን፣ እዚ ሕብረት እዚ ኣብ ቤት። ከምዚ ኮፍ ኢልኩም ኣለኹም ማለት ሓቢርኩም ማለት ኣይኮነን። ኮፍ ስለ ዝበልካ ብሓንሳብ ኣይሓበርካን። ልብኻ፣ ናይ ልብኻ ኣብ ዘለኻ ዶ ናይ ሓቂ ሕብረት ኣለካ ዶ? Sitting in the church doesn't mean that we are united. Unity is not about sitting together. The unity is internal. Unity is in the mind, in the heart. Do you really mingle with these people? Are you united? Are you one? One plus one equals one spiritually here. ፈረስ ከምዚ ዓይነት ምጉታት ይጎቱ እዮም። ፈረስ፣ ሓደ ፈረስ እንድሕር ንበል 8,000 ፓውንድ ይጎትት ይብሉ። ሓደ ፈረስ ክልተ እንድሕር ኮይኖም ክንደይ ከም ዝጎቱ ክነግረኩም። ክልተ ተኮይኖም 16 ይኸውን ነይሩ። ሓቂ ክልተ ምስ ኮኑስ 24 ይጎቱ። እንተ ደኣ እዚ ናይ ሓቂ እዩ ሳይንቲፊካሊ፣ እንተ ደኣ ኣረጋግፅኦም ግን እንድሕር ኣጥዕዮሞ ብሓንሳብ እንድሕር ተላማሚዶም ክንዲ ናይ ኣርባዕተ ፈረስ እዮም ዝስሕቡ፣ 32 ይጎቱ። So a horse, in a normal scenario, if a horse can pull 8,000 pounds, one horse, when they are two, they don't pull 16. It's supposed to be 16, but they pull 24. 24,000 pounds. But if they know how to harmonize and they are well orchestrated when they walk, then they pull 32 pounds, like four times. Not like two times. Our unity is our strength. Unity in the house and unity in the church. ብትግርኛ ኣብ ታሕቲ ዘላ እስኪ ኣንብብዋ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ንሓድሕድኩም ብፍቕሪ እናተጻወርኩም ነቲ ሕብረት መንፈስ ብማእሰር ሰላም ጌርኩም ሓልውዎ። In English፣ ተጋደሉ፣ ክትሕልውዎ ተጋደሉ። ገድሊ እዩ። ገድሊ ንፈልጥ ኢና ንሕና። ገድሊ እዩ ብሓንሳብ ክትነብር፣ ትጋደል ኢኻ። Can you say it in English? One, three. The young ones, the young ones, this is for you guys. Come on. I want to see. Everybody, one, two, three. One, two, three. Let's go. There is a bond. I can break that one stick by itself. But there is no one who can break that bonded one. No one can break that. እታ ሓንቲ በይና ዘላ ዕንጨይቲ ምስባር ምፈተና። ነተን ተጠሚረን ዘለዋ ግን ክሰብረን ዝኽእል ሰብ የለን፣ ምኽንያቱ ሓቢረን እየን። These are buffaloes. And this is a true thing. These are buffaloes. ኣንበሳ እንድሕር መፂኦም ነዚኦም ኣብዑር ናይ በረኻ እንድሕር ተኣኪቦም ኣንበሳ እዩ ዝሃድም። ናይ ሓቂ ዕላምኡ ሓንቲ እያ፣ ፋሕ ከብለን። ፋሕ ምስ በለት፣ ነታ ፋሕ ዝበለት ግን ንዓ ምስ ረኸባ በቃ ሒዝዋ። ወላ እዞም ዓሳ ክበልዑ ከለዉ ነቶም ዓበይቲ ዓሳ ነቶም ንኣሽቱ መጀመርያ ዕላምኦም ፋሕ ከብሉ። እንታይ ክገብሩ? በጃ ክበሉለይ፣ ፋሕ ከብልወን። ኣብቲ ሕብረትና ሓይልና ኣሎ። ጸላኢኻ ነዚ ይፈልጦ እዩ። ኣብ ሓዳርና ባዕሉ፣ ኣብ ሓዳር ባዕሉ እዚ ዓይነት ሕብረት ክህልወካ ከሎ ሰበይትኻ፣ my goodness፣ መን እሞ ክኣትወካ? I'm saying this. Our unity is our strength. The buffaloes, if they are all together and they are standing together, the lion is intimidated, is scared of them. The lion can do nothing. He had to run away. But on the other hand, if he scatters one at that time, that one is his prey. Let's talk about love. ብፍቕሪ ምሽ ኢሉ ዝክሯታ ጥቕሲ፣ he's saying ንሓድሕድኩም ብፍቕሪ እናተጻወርኩም make every effort to keep the unity. Can I ask you, young people, please, honestly, don't, I'm not trying to point finger on you guys. But I feel the presence of the Spirit, and I feel that this is the reason we wrote the book. How is your love with your parents? Don't answer me. Please don't answer me. But I'm begging you, I say this from the bottom of my heart. How is your love with your siblings? Do you genuinely say, "I love, I would give my life to my sister. I love my sister, I love my parents, I love," or you love somebody else, a friend? I want to talk about love. ንሕና እውን ክንዲ ምንታይ ፍቕሪ ነፍቅሮም ናይ ሓቂ ኣብ እዚኣ ኣስሚረላ ክሓልፍ ደልየ። ወላ ነቶም ደቅና ነቲ ሓደ ካብቲ ሓደ ኣብሊፅና እንድሕር ንፈቱ ኮይንና ትኽክል ዓይነት ገዛ ኣይኮነን። ናይ እንዳ መን ገዛ ትፈልጡ? ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ እቲ ሓደ ነቲ ሓደ ዝፈትዎ። ቤት ይስሐቅ፣ ቤት ይስሐቅ፣ ቤት ይስሐቅ ክሳዕ ሞት ደብፅሕ ጉዳይ ዝገበሩ ባዕሎም ኣቦኦምን ኣዲኦምን እዩ። ነቲ ሓደ እቲ ሓደ ነቲ ሓደ ፈትዎ፣ እቲ ሓደ ከዓ ነቲ ሓደ። ከምኡ ይኮንን። ንደቅና እቲ ሓደ የማናይ ዓይነይ፣ እቲ ሓደ ጸጋማይ ዓይነይ። ነየናይ ካብ ነየናይ ክመርጾ? When I talk about love, these are two things I would like to share with you. I love this picture. You see those two things, the two different ones? One of them is a magnifying mirror, and the second one is a magnifying lens. ክልተ ዓይነት ኣብዚ ኣለዋ። እቲ ሓንቲ ተጉልሕ መስትያት እያ፣ እቲ ሓንቲ ከዓ ኣጉሊሓ ተርእየካ ሌንስ እያ፣ መርኣይት እያ ካልእ። Oh, what am I talking about these two things when talking about love? This is so important. If I bring, so this is me and this is Pastor Mesfin right here. So if I bring the lens in between us, so I'm using the lens. እታ ሌንስ ገይረ፣ እታ ታሕቲ ዘላ እንድሕር ገይረ ርኤ፣ ንመን እየ ዝርኢ? ንዓይ ድየ ዝርኢ? ንመስፍን? If I see, if I bring the lens in between us, and I'm using the lens to see Mesfin, Pastor Mesfin, what do I see about him? Oh, his fault, his mistakes in a larger size, magnified size. I see his flaws. ጌግኡ እዩ ዝረኣየኒ፣ ኣብኡ ደሎ። If I see the mirror in between us, if I see the mirror, who do I see? Myself. I see my flaws. I see my mistakes. እንድሕር መስትያት ገይረ ግና፣ can I tell you one thing to the young people? I don't watch, it's mostly, it's the women who have mirrors. Men don't have mirrors. Yeah? ደቂ ኣንስትዮ እየን መስትያት ብዙሕ ዝሪኣ። ሓቀይ ድየ? ወዲ ይሪኦን እዩ። I don't use, no, I'm not kidding. I don't even remember if I saw mirror today. I just gotta get up. But when I'm recording for my YouTube channel, since I sometimes zoom to my face, so I try to see, my wife has a mirror like that. So when I do the mirror and I shave, and the mirror will tell me, "Oh, Daniel, you think you are shaved? How about this? How about this?" It points my flaws. እንተ ደኣ ነቲ ዩቱብ ክገብር ኮይነ፣ ጽቡቕ ምስ ተላጸኹስ ናብታ ናይ ሰበይተይ ይሪኣ እሞ፣ "ውይ ዳንኤል፣ እዚ ኩሉ ደኣ እንታይ እዩ?" ኢላ እታ መስትያት ተርእየኒ። መስትያት ንዓኻ የርእየካ። እቲ ሌንስ ንኻልእ እዩ ዘርእየካ። Oh, most of us, we have the lens. መብዛሕትኡ ሰብ ሌንስ እዩ ዝሕዝ። ሰብኣይ ንሰበይቲ ሌንስ ይሕዝ። "ከምዚ ትገብርኒ፣ ከምዚ ጌርክኒ፣ ከምዚ ኮይንኪ፣ ከምዚ ዓይነት።" Really, really, really. መጀመርያ ነብስኻ ርአ። መጀመርያ ሚረር ሕዝ። "Oh, my sister is doing this. My brother is doing this." You guys are mad at your brother because you have a big lens that magnifies it. How about you? Can you see your flaws? Can you see your mistakes? We are not angels, are we? Can I tell you one thing? This is to the young ones. I will beg you to do, I want to say this. I am a father of three. When I had my daughter, my first daughter, I was clueless. No one taught me how to be a parent. No one taught me how to be a parent. So please, excuse us if we make mistakes. It's not because we want to, because we don't know how. We don't know how to raise you guys. We don't know. So if we don't do a perfect job, we are human beings. But I beg you, don't bring your lens to your parents. First see yourself, see your mistakes. You have a lot of mistakes too. But everybody's pointing finger. My dad did this, my sister did this. Why don't I see myself first? That is love. If you want to love someone, see yourself first. መጀመርያ ንሰብ ክትፈቱ እንተደሊኻ፣ መጀመርያ ውድቀትካ፣ ድኹም ምዃንካ ርአ። ዝክሮ ዶ መጽሓፍ ቅዱስ ዝፈትዋ ጥቕሲ? ሓንቲ ሰበይቲ ክትዝሙ ጸኒሓቶም ኣምጺኦማ ናብ ጎይታ። ጎይታ ኸኣ ጽሑፍ ነይሩ። ሓር ካባኹም መጀመርያ ሓጢኣት ዘይብሉ፣ ሓደ እቲ ጀማራይ እቲ ሓጢኣት ዘይብሉ ይኹን ኢልዎ። እንታይ ሒዞም መጺኦም? ሌንስ ድዮም ሒዞም መጺኦም? ሚረር። እንታይ ሒዞም መጺኦም? ሌንስ ሒዞም መጺኦም። ንሱ ግን እንታይ ግበር? መጀመርያ ሚረር ሕዙ ኢልዎ። ጃኹም ኣብ ሓዳርና ክጥዕመና ምእንቲ ሌንስ ኣይንሓዝ። ናይ ካልእ ሰብ ጌጋ እናዳነቕና፣ ናይ ደቅና ሕማቕ፣ ኖ፣ ኖ፣ ኖ። ናትና እውን ድኻም ንፍለጥ። ወላ ወለዲ ድኻምካ ክትፈልጥ ከለኻ ንወደይ ኣይትሓዘለይ ትብሎ። ማይ ጉድነስ፣ ናይ ሓቂ። ኣነ ጋገአ፣ ኣይትሓዘለይ ወደይ፣ ሕሪቐካ እንተ ደኣ ኮይነ ኣይትሓዘለይ፣ ዝበደልኩኻ ነገር ተለና ኣይትሓዘለይ። ወይ ክጥዕም ቃላት ክንብሎም ኢና፣ ሎሚ ክንብል ኢና። ብሓደ ኮይንና ክንብሎም ኢና ኢልና፣ ሓበሻ ኣቦ ኣይብልን እዩ፣ ክንብል ኢና። But love starts from within. The first one to start with ገዛ እዩ፣ ካብ ገዛ እዩ ዝጅምር። ፍቕሪ ግን ካብ ገዛኻ እዩ ዝጅምር። Okay, now next one. I love this picture. እዚኣ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዋ። You'll see these pictures in the book. We have these pictures and we elaborated more. ኣብ መጽሓፍና ኣሎ እዚ ስእልታት ገሊኡ። ብጣዕሚ ዝፍቶኒ ስእሊ ኣነ። እዚኣ ኣብ ጋልቭስተን ዝበሃል ጥቓና ቢች ኣሎ፣ ክንከይድ ከለና ነዚ ኢና ንወስድ፣ ንካረ ቆልዑ ከሎ። ቆልዑ ከለዉ ደቅና ኣብቲ ቅድሚት እዮም ኮፍ ዝብሉ። They are little bit ኣብቲ ቅድሚት ኮይኖም ከምዚ ንቆ ሰባት እናበሉ ክጥዕሙ። ድሓር ምስ ዓበዩ ኣብኡ ክትገብሮም ኣይትኽእልን ኢኻ። ናብዚ ድሕሪት ይመጹ። እዚኣ ሓደ መዘወሪ እዩ ዘለዋ፣ እታ ሴድያ። ክልተ መዘወሪ የብሉን፣ ሓደ እያ መዘወሪታ። ገዛ ዋንኡ ሓደ እዩ፣ ሓደ እዩ ደመሓድሮ። ርእሲ ሰብኣይ እዩ። ኣብ ገለ ቦታ ከምዚ ርኢ፣ ናይዚ ቤት እዚ ርእሲ ጎይታ የሱስ እዩ። ኖ፣ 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 ጎይታ የሱስ ኣይኮነን። መጽሓፍ ቅዱስ ከምኡ ይኾን እንድብል፣ ናይዚ ቤት እዚ ርእሲ መን እዩ? ሰብኣይ እዩ። ወልዕልዩ ግን ጎይታ ኣሎ። እሱ ስሒተ ይኾንኩ። ናይታ ቤት ግን ዋና ርእሳ ኣብዚ ድሕሪት ምስ ኮኑ እዩ እቲ ጸገም ድመጽእ። ደቅና ኣብዚ ምስ ኮኑ ሽዑ ወይ ብሓንሳብ ዲኻ ብረምታ ክትረግጾ ወይ ክሓንቀካ ድዩ? ውይ፣ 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 ደቅኻ ከምዚ ኢሎም፣ ንዓይ ገለ ክብለካ ከሎ፣ ውይ፣ ውይ፣ ከሰንብድ። እምቢ ክብሉ ከለዉ የሰንብድ። This is what I'm saying in Tigrinya. So let me go to the English version. You guys are so sweet when you guys are very little ones. When you are very young ones, oh my goodness, you guys are sweet. The sweetest moment of your kids is when they are under 2. And that stage, you are in the front sitting here. And when you sit there, you're so cute, lovely. Everybody loves you. You just wave there. You have no load. You have no problem. You don't bring load to that man who is and woman who are riding the bike. It's so easy. When you grow up is when trouble comes. You start to sit in the back. You're sitting in the back, but you have two options. Either to paddle with the parents, the same paddling. Oh my goodness, that helps. That helps the father. That helps the mother. But if there is someone who is not happy, listen to me, please. I want your attention right there. But if there is someone who is mad with the parents, and instead of paddling with them, he just puts his foot on the pedal and he is stopping that. So the father and the mother, they try to work, push it hard. So this is what I'm saying. If you want, as a family, to produce much and lasting fruit, everybody, if everyone pedals together, oh my goodness, that is the best ride. So smooth, like I said earlier, the mango tree doesn't have to struggle to bear fruit. It just comes out. It just oozes out. Are you harmony to your parents? Are you joy to your parents? Are you happiness to your parents? Or you're a struggle? Are your parents happy about you? I'm going to beg you. I'm going to beg you, young people. Are your parents so delighted about you? Or are you making a lot of load on them? I want to show an example. You have here your own little kid. Imagine, imagine. Who is young, who is, you're hugging, you're giving all your life. Then he turns up when he is like, now he is 13 or something, and he's looking at the dad and says, "Dad, you're da, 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 da." My goodness, that will be the worst thing ever. The worst thing in life. And if you hurt your dad, he cannot produce much and lasting fruit. You're hindering him. You talk to your mom like that, you're a problem. Oh, we are worried about you guys. But if you are in harmony with them, if you have joy and love, oh my goodness, that is the best. Produce much and lasting fruit. Can we do one thing? I'm not going to beg you. I mean, like, I'm not going to force you. I'll beg you. If you mean it genuinely, do this. Let me finish first, then you'll do it. Give a big hug to each other and say, "I love you. And if there is anything that I made you mad, I'm sorry." Can you do it, please? Please. Just, "I love you, my brother. I love you, my sister. I love you, my dad." No, honestly, I mean it, like, genuinely, honestly. I'm so happy you are my dad. I'm so happy you're my mom. I'm so happy about you. If there is anything I made you mad, I'm so sorry about that. Okay? Okay? Let's go. We'll continue that. To bear, listen, to bear, this is what I'm saying. To bear much and lasting fruit. The first one that Jesus said is, "The branch will be pruned." ብዙሕ ፍረ ከተፍሪ እንተ ደኣ ኮይንካ ክትጸሪ ኣለካ። ትጸሪ ድማ በቶም ቀረባኻ እዩ። ካብኡ ኣይትህደም። ካብኡ ኣይንህደም። Let's not run out from being pruned. Let us be pruned. Yeah, it's painful, but let's be pruned to be the better of us. And the second thing that I would like to talk about is, to bear much fruit, you need to give it your life. You have to spend time. You have to spend time. It doesn't come like a rain. ግዜ ክትቦ ኣለካ። ከተፍሪ እንተ ደኣ ኮይንካ ክትዓቢ ኣለካ። ምስኡስ ከተሕልፍ ኣለካ ግዜ። ቃል ኣምላኽ ከተንብብ ኣለካ። እሞ ቢዚ እንዲና ኮይንና እዩ። እስኪ ቢዚ ዲና ኣብዚ ዓዲ? ክንደይ ቢዚ ኢና፣ ብጣዕሚ ቢዚ ኢና። ዝገርም እዩ። ድሩት ነገር እንዲሞ ዘለና፣ ዘለና ግዜ ውሑድ፣ ዘለና ገንዘብ ውሑድ፣ ዘለና ክእለት ውሑድ ንብል ንኸውን። ኣታ፣ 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 ብሕልፊ ብዛዕባ ግዜ ክዛረብ እየ። ቢዚ ዘሎ ሰብ ብጣዕሚ ብዙሕ። ኣሜሪካ ክነግረኩም ሓቂ ዘረባ፣ ኣፍሪቃ ከይደ። ኣብ ኣፍሪቃ ከይደስ ከምዚ፣ ከምዚ፣ ከምዚ ጌርና ደይ ንሰርሕ ገለ ተበልኮምሲ ቢዚ እንዲና ኢሎምኒ። ሕራይ። ኤውሮጳ ከይደ ከምዚ፣ ከምዚ፣ ከምዚ ንግበር ተበልካ ቢዚ እንዲና። ኣሜሪካ መፅየ። ቢዚ ኣብ ርእስኻ ዲኻ ቢዚ ኮይንካ ወይስ ናይ ሓቂ ቢዚ ኢኻ? ሕቶ እዩ። Are we busy in our heads or we are really busy? Probably we are wasting our time a lot. Can I ask a question? Everybody should raise hands. ሕቶ ሓትት እየ፣ ኩልኹም ከተልዕሉ ኢኹም። ጸቕጢ ወይ ድማ ስትረስ ጽቡቕ ዶ እዩ? Is stress good or bad? How many of you say stress is very good? Raise your hands. If you know, if you think stress is good, raise your hands. ስትረስ፣ ጸቕጢ ጽቡቕ እዩ ትብሉ እስኪ ኢድኩም ኣርእዩኒ። ጽቡቕ እዩ። ዋ፣ ኔው በሎ ስትረስ ሕማቕ እዩ ትብሉ ካሊእኩም። No, bad. Stress is bad. Show me your hand. And the others, you don't have your hands? I'll tell you this. The answer, The answer is stress is good and stress is bad. Not only that, I will underline it. Stress is very good and stress is very bad, depending on what kind of stress. ጸቕጢ ኣዝዩ ጽቡቕ እዩ፣ ኣዝዩ ከዓ ሕማቕ እዩ። እቲ ዓብዪ ፕሮብለም ግን ግዜ ኣጠቓቕማ እዩ፣ ዘይምፍላጥና እዩ። እቲ ግዜ፣ ሕጂ እቲ ብዛዕባ ግዜ ክንዛረብ እሞ ናብ ጸቕጢ ክመጽእ እየ። Okay, guys, if you understand this, why don't I ask you? If you want to fill this glass, if you want to fill this glass, like this one is filled properly. እዚኣ ጽቡቕ እያ መሊኣ ደላ። እዚኣ ግን ሕማቕ እያ መሊኣ ደላ። ኣየናይ እያ ቅድም ከተቐምጥ ዘለካ? ኣብ ጽቡቕ ጌርካ ክትመልኣ መጀመርያ ዓቢ ዲኻ ተቐምጥ ወይስ ትሑጻ? ብምንታይ ትጅምር? If you're going to fill this glass properly, like it is on this right side, do you fill first the sand or you put the rocks first? Rocks first. መጀመርያ እቲ ዓቢ ቦታ ምስ ሓዘ እዩ ድሓር እቲ ንኣሽቱ፣ ንኣሽቱ፣ ንኣሽቱ ግጥም ኢሉ ዝመልእ። So can I ask you? We are going to, so let's put the big rocks first. What did I say? Come on, say it louder. Let's put, one, two, three. Let us put the big rocks first. መጀመርያ እቲ ዓቢ ኣእማን ኢኻ ተቐምጥ፣ ድሓር ኢኻ ናብቲ ሑጻ ትኸይድ። ጠፊኡና ዘሎ፣ ሕውስውስ ኢሉና ዘሎ ግን ንሕና፣ ወላ እቶም ወለዲ፣ ኣየናይ እቲ ዓቢ እምኒ? So, why don't I ask you to raise your right or left hand? We'll do this. ኣየናይ እቲ ዓቢ እምኒ? So, whichever one is on the right, if you see something on the right is the big rock, raise your right hand. If whatever is on the left is the big rock, raise your left hand. እንድሕር ብየማን ዘሎ ዓቢ እምኒ ኮይኑ የማናይ ኣድእዩ። Okay, let's see. Let's see. Entertainment ምስ study. Which one is entertainment or study? Which one is the big rock? Right or left? Let's see. Just don't say it. Just show me your hand. Right, right, right. Entertainment or ኣየናይ እዩ እቲ ዓቢ እምኒ? መዘናግዒ ድዩ ወይስ መጽናዕቲ? Okay, you're good. Oh, some of you are raising your right hand. Yeah, study. So you guys, you should know that entertainment is good, but that is the sand. The first thing that should come is study. Let's go to the second one. Friends or family, right or left? Right if it is family, left if it's friends. Okay, who do you spend more of your time? Honestly, who do you spend most of your time? I think you guys go and you are on a Snapchat, on a Facebook, on TikTok. Let's go third one. The third one. Which one is right or church or music lesson? Which one is important? Important. Education or the spiritual life? Which one is more important? Yeah, both are important. Both are, but one is a little bit more. Which one? Can I tell you? I want to say about this. This, no, no. Let me say it. If you raise your hands like that, I don't agree. I'll do it like that. Because one of them is about eternity, and one of them for 80 years. I'm going to say it again. I'm going to say this again. ናይ ቤተ ክርስቲያን ህይወትና፣ መንፈሳዊ ህይወትና ናይ ዘለኣለም እዩ። እቲ ናይ ቤት ትምህርቲ ናይ 70 ዓመት እዩ። የስ፣ ክልቲኡ ኣድላይ እዩ። ግን ኣየናይ ግዜ ነሕልፈሉ? ብዛዕባ ኣየናይ ኣብ ቤትና ኣየናይ ኢና ግዜ ነሕልፈሉ? እንታይ ተማሂርካ? መምህር እንታይ ኢሉካ? ኦ፣ እዚ ጎይ፣ እዚ ዓቢ መንፈሳዊ ከምዚ ንገብራ። ኖ፣ ኖ፣ ክኸውን ዘሎ ዓቢ እምኒ እዚ እዩ። The church፣ እቲ ናቶም መንፈሳዊ። Wealth or health? Which one is the, oh my goodness, yeah, health is important. Yeah, wealth is important, but not like health. Okay, hold on. Hold on. I'm glad this makes you talk. Hold on, everybody. One. Shh. My goodness, I love it. I'm glad that this was a slide that made you talk. You can continue talking after, but we all think we are so busy, especially the moms. ብሕልፊ ኣዴታት ብጣዕሚ ቢዚ ኢኽን። ናይ ደቀይ ክዳን ክብራ ኣለኒ፣ ምግቢ ክሰርሕ ኣለኒ፣ ጨጉሪ ክቁንን ኣለኒ፣ ስራሕ ከም ብሓድሽ ኣብ ደገ ሰርሕ። እወ፣ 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 እወ። ግን ገለ ግን ኣለዋ ክዕረያ ደለወን። እቲ ስትረስ ኣድላይ ድበልናዮ ናብኣ ክመጽእ እየ። This tells me a lot, young people, ወላ ኣዴታት ወላ ኣቦታት። እዚ ብጣዕሚ ብዙሕ ድነግረኒ ንዓይ። እዚኣ ክገልጸ እየ። እዚ ጸቕጢ እዩ። ጸቕጢ ናብዚ እናበዝሐ ይኸይድ። እቲ ፍረ ዝበሃል ግን፣ እቲ ፐርፎርማንስ ዝበሃል በዚ እዩ ድልዕል። The first stage is the boredom stage, this one. In the boredom stage, እቲ ኣብ ቦርደም ተባሂሉ ዘሎ ሰብ ድቃስ እዩ ዘብዝሕ። በቃ ምንም ክሰርሕ ኣይደሊ። ናይ ትህኪት እዩ። I'm glad summer is over, but let me ask you guys, the young people, how many hours were you sleeping in summertime? Some of you, no, no, listen to me, because I won't say this. Some of you were sleeping. "Don't wake me up. I'm going to sleep till 2 p.m., till noon." And that's the boredom stage. Can I tell you one thing? This is for your life. The more you sleep, the extra hours you sleep will make you very tired. If you sleep more than needed, more than the 8 hours, then the more you sleep after that, the more tired you be. But I'll skip that one. Some of you are still talking. Some of you are talking. Pay your attention. Let me go. መብዛሕትና ዘለናያ ግን፣ እታ መብዛሕትና ዘለናያ ግን እታ ኮምፎርት ዞን ትብል እያ። ብዙሕ ሰብ ኣብዛ ኮምፎርት ዞን እዩ ዝቕመጥ። ክንደይ ሰዓት ኣብ ፌስቡክ ኣለኺ? ክንደይ ሰዓት ኣብ ፌስቡክ ትርእዩ? ናይ ሓቂ ክንደይ ሰዓት በቃ ዝስቕ ኢሉ ዘይከውን ጸወታ ይርኢ ሰብኣይ፣ ስፖርት ይርኢ። ክንደይ ሰዓት ሕጂ እዚኣ ኢና ዓንተ ወይ ድብላ ነበርኩ ስምዕዋ። ቴሌፎን ቀንስ ገለ መለ ገለ ትብሎ ኣቦ ኮይንካ ነቲ ውላድካ ቴሌፎን ኣይተብዝሕ ገለ ትብሎ፣ ንሱ ግን ይርእየኪ እዩ ፌስቡክ ከምዚ ክትገብሪ። ሓር ኣደ ክነግረካ ኣይክእልን እዩ እምበር ኣደ ባዕልኺ እንዲ ክትውዕልዮ ዘለኺ። ኣቦ ኣብ ቲቪ ኮይኑ ኣጽንዕ እብሎ። እንድሕር ንባዕልኻ ደይተንብብ ኮይንካ ኣጽንዕ ምባል ወዲ ኣይኮነን፣ ኣይኮነን። ኣነ ከምቲ መጽሓፍ ቅዱስ ዘጽንዖ ከማይ ኣጽንዕ። ኣነ ከምቲ ግዜይ ዝጥቀሞ ከምኡ ተጠቀም ክትብሎ ከለኻ ተስኢካ ክትሰርሕ ከለኻ የስ። መብዛሕትና እዚ ኮምፎርት ዞን ሒዙና ኣሎ። Oh, young adults, you like to stay in the comfort zone a lot. I don't have enough time, but if we were going to talk personally, I'll challenge you how many hours we should spend for this, well, the internet, or with our gadgets. How many hours is good? Honestly, if, oh, that's a lot. If you spend more than 2 hours a day, you are wasting your time. You're burning it. You cannot have any performance. You cannot have the much fruit that we are talking about. Oh, but we don't know it, but we are on the phone a lot. We don't know it, but we are on our laptops a lot. But እቲ ፍረ ዘፍሪ ግን ኣብቲ ኦፕቲመም ስትረስ ዝበጽሐ፣ ኣብቲ ስትሬች ዞን ዝበጽሐ ሰብ እዩ ዘፍሪ። ከም ሰብሲ ንነብስናስ ክንውጥጥ ኣለና ብዙሕ ከነፍሪ። ክንደፍኣ ኣለና ምእንቲ ብዙሕ ፍረ ከነፍርየሉ ንጎይታ። I'll tell you one thing. This is a picture of our pear in our house. We have this pear. This is a beautiful fruit that we have. A pear ኣላትና ኣብ ገዛና ከምዚ ዓይነት። ክነግረኩም ናይ ሓቂ ከተውፅእ ከላ ክንውድኦ ኣይንኽእልን ኢና። ክንውድኦ ስለ ዘይንኽእል ናይ በዓልቲ ቤተይ ቤተሰብ ብዙሓት እዮም። በጃኹም ዶ ብልዕዎ ኢልና ኢና ንህቦም። ንሶም እውን ክውድዎ ይኽእሉን እዮም። ኣብ ፍሪጅ ነቐምጦ። ንሱ እውን ኣይኣኽለናን እዩ። ነቲ ኣዕዋፍ ንገድፈለን። ንሱ እውን ኣይኣክልን እዩ። ነቶም ጎረባብትና ኸይድና ንህቦም። እንታይ ስለ ዘለዋ? ኣታ በልዎ እንዶ። ብዙሕ ፍረ ኣለዋ። We have this pear tree in our house. This pear, my goodness, it produces more than we can consume. It's too much. We cannot eat it. So there are four stages. You remember the baby time? It passed it. A time where no fruit, it passed it. Little fruit, it passed it. Now it's on the fourth layer, on the fourth part, where there is a lot of fruit. We cannot consume it. So we give it to our family. We go and beg people to take it. We go to our neighbors. "Can you please take this pear?" But I will tell you one thing. We wrote about this pear in our book. This year, for the first time, there were these caterpillars. እዚኦም ዓይነት ሓሳኹ መጺኦም ኣብ ገዛና። ውሑድ እዮም፣ 20 ኾኑ ገለ መጺኦም። ሕጂ ምስ ረኣኹም ኣነ ጾታ መሲሉኒ። ካብዛ ፍረ እዚኣ ሓንቲ ፍረ ኣይጠዓምናን። So this is a true thing. We wrote about this pear fruit in the book. We finished that. Now this year, these caterpillars came. This was the exact picture I'm telling you. That those came into our house, and they were guiding it to that tree. I thought it was a joke. In probably 4 or 5 days, they finished everything, and we didn't have even one fruit. Everything is wiped out. Wow, you know why I brought this? There are things that are wiping us out from bearing fruit. ኣብ ሓዳርና፣ ኣብ ቤተ ክርስቲያንና ዝሰርቀና ዘሎ ኸይነፍሪ ነገር ኣሎ። ሎሚ፣ ካብ ሎሚ ጀሚርና ብዙሕ ፍረ ንጎይታ ኸነፍርየሉ፣ ሓቂ፣ ኣነ፣ I don't know፣ ንሳ ጥራይ ይደሊ። ኣብዛ ምድሪ እዚኣሲ ብዙሕ ፍረ ፍሪኻስ ኣብ ቅድሚኡ ክትቀርብ ከለኻስ፣ ኣታ እሙን ባርያ ክብለካ። That's the meaning of life. እዚ ፍረ እዚ ድማ ኣብ ቤተይ ክጅምር እየ ዝደሊ። ምስ ደቀይ ክጅምር እየ ዝደሊ። ድሓር ንኻልእ ዓለም ይኸውን። A camel፣ ሓንቲ ግመል ኣብ በረኻ 45 ማይል ብሰዓት ክትጎይ ትኽእል እያ። This is ጽሑፍ፣ you can check. A camel can go 45 miles an hour in the desert. But if the camel is tied like this, how fast can it go? Zero. Just one thing that tied the leg. እግራ ግን ድሕር ሒዝካ 45 ትኸዶ ነበረት፣ ዚሮ እያ ትኸይድ። ገሌና እኮ ከም ዘይነፍሪ ኮይንና ኣለና። ከይነፍሪ ዝገብረና እንታይ ይሕዘና ኣሎ? What hinders us from bearing fruit? I'm going to say it very briefly and we'll be done. Number one, our adversaries. Number two, there are little foxes. These little foxes are like jealousy, grudge and resentment, comfortability. These are three things that we are going to talk about very briefly. ንዓና ብሕልፊ ነዞም ዓበይቲ ዘድልየና ነገር ዝመስለኒ እዚ ከነንብቦ ድደልዮ። ብዛዕባ ጸላእትና ኣለና፣ ስጋና፣ ሰይጣን፣ ዓለም ጸላእትና እዮም፣ እዚኦም ይኣስሩና። ኣብ ልዕሊኡ እዞም ዓበይቲ ንሽገረሉ እዚ ቅንኢ ዝበሃል፣ ኦይ፣ ክትቀንእ ከለኻ ሕማም እያ እዛ ቅንኢ። ንቐንኢ ኢና፣ ኣብ ነንሕድና ንቐንኢ ኢና፣ ብጣዕሚ ኢና ንቐንኢ። ቅንኢ ድማ ይኣስረካ። ሓወይ እንተጸበቐሉ ከመይ ኢለ ኣነ ቀንእ? ሓወይ ጽብቕቲ ማኪና እንተገዚኡ ሲ ከመይ ኢለ ኣነ ቀንእ? ሓወይ! ቅንኢ ድማ ንኣቤልን ቃይልን ከማን እንታይ ከም ዝገበረ ንፈልጥ ኢና። ቅንኢ ሕማቕ እያ፣ ሕማም እያ። ምቕያም ካልእ ጸገም እዩ። ኣብዚ ህዝቢ፣ ኦይ፣ ሎም መዓልቲ ትህሉ ዶ ትኸውን? ተቐይምክዮ ዘለኺ ሰብ ኣሎ ዶ? ንሱ ከምዚኣ ምስ ኣሰረኪ፣ በቃ እስርቲ ኢኺ። ከመይ ጌርካ ከተፍሪ ምስ ተቐየምካ? እዚ ድራር ጎይታ ክውሰድ ከሎ ዝንገር ጥራይ ኣይኮነን። ናይ ልበይ እየ። ተቐይምክ እንተ ደኣ ኣለኺ፣ ሎም መዓልቲ ቆሪጽኪ ክትወፂ። ብሕልፊ ኣዴታት ኢኽን፣ ደቂ ኣንስትዮ ኢኽን ትቕየማ። እቲ ተቐይመና ነገር ንኣሽቱ እዩ። በቃ ከምዚ ሰላም ኣይበለትንን፣ ከምዚ ኣይደወለትለይን፣ ወይ ምናልባት ዓብ እውን ክኸውን ይኽእል። ብዛዕባ ገዛውቲ፣ ብዛዕባ ውርሻ፣ ቤተሰብና፣ ብዛዕባ ገለ ተባኢስካ ምስ ሓውኻ ተቓይምካ ተለኻ ሎሚ ክንቆርጾ ኣለና። ኣሲሩና እዩ ዝነብር። ምቾት ዝበልክዎ እዚ ማለት comfortability ዝብል ዓንተወይ ዝረኣናዮ። ገሊኡ ክሓልፎ እየ። I'm going to pass that. No, no, ኩሉ ክሓልፎ እየ። Can I talk about this? This story is for you young people. I don't want you to forget this. This story is about a man who owns this. This, in real life, there is a car that costs $1.6 million. I'm not lying. You can check it. This car costs $1.6 million. So this owner, he owns this car. 1.6 ሚልዮን ዶላር ዋግኣ ማኪና ደላቶ ሰብኣይ ክኸይድ ከሎ ኣበይ ደቐምጣ? ምስ ካልኦት ማካይን ኣይኮነን ደቐምጣ፣ ብርሑቕ ኣቢሉ ደቐምጣ። ሓደ መዓልቲ ደውፅኣ ደስ ክትብሎ ከላ። So this man doesn't take this car every day. He takes it whenever he is going to a special place. So this was in a special place, but he wanted to do an errand. So he dropped this car. He went to do some shopping. He came back. The car is gone. ምስ ተመለስ ማኪና የለን። ፖሊስ ደዊሉ። ንፖሊስ እዚኦም ከምዚኦም ሃብታማት ክዛረቡ ከለዉ ፖሊስ ከምዚ ተሰሪቑኒ ገለ ይኮን ድብል ተቋይቕዎም። ማኪናይ ጠፊኣ ኣላ፣ ኣምፅዋ ሕጂ፣ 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 ሕጂ ኢሉ ብኡ ኢልዎም። So he was yelling at the police officers. And the police sent many, many officers, they couldn't find that car. He was upset. He went to his car, he used Uber. He went home. He couldn't sleep the whole night. He was very upset. Every time he calls, the car was not found. ድሓር ንኮ ብድድ ኢሉ ገጹ ሕጸብ ከሎ፣ in the morning when he was washing his face, he looked down and that car is there. ኢለ ማኪናይ ደኣ ምን ኣምፅዋ ኢሉ he went down to see what happened to the car. The car, nothing happened to it. He looked, he checked outside, nothing. He got inside, there was a small note placed by the passenger seat, an envelope. ጽሒፉሉ ይገዲፉሉ። I had an emergency. I used this car for emergency. I am sorry for the inconvenience I have created for you. So he said, I am extremely sorry. I feel so bad. So for this reason, he said, I will give you this envelope. It has two tickets for the coming NBA final game. So this ticket costs about $20,000 each or something. So this I'm giving you as just a gift of appreciation. Sorry for the inconvenience. And he signed it. Oh, the man was so happy. ቲኬት ይብሉ ናይ ባስኬትቦል ዝመፀላ ውድድር፣ the best seat. He was so happy, he called the police. He said, my car is found, don't worry. And he told his wife. And the game came in 2 weeks. So in that day, 2 weeks later, so when he went there, he went way earlier. They had lunch with his wife. Then they went to the stadium. They had their popcorn, big size popcorn. And he was looking. He was looking and he said, who gave me this ticket? Who is this generous person who gave me this? And he was looking and admiring. Who could this person be? Could this person be? He doesn't know. He enjoyed his time with his wife. Then they went home. My goodness, I'm going to tell you this. Whoever understands what the message is, please raise your hand. Listen to me now. When they got home, there was nothing left in their house. Everything was gone. Who got it? ቲኬት ሂብዎ። ቲኬት ሂብዎ ንዑ ንሰበይቱ። ቲኬት ስለ እተዋህቦም ተሓጒሶም ከይዶም ኣብቲ ባስኬትቦል ውዒሎም። ክምለሱ ከለዉ ወያ ገዛ ብሙሉኣ ተመጺኣ። ምኽንያቱ ከይዶም እንድዮም ዘለዉ። ነታ ገዛ ጉሕጉሕ ኣቢሎማ ሰረቕቲ። Did you get it? Did you get my message? So this is what they did. They gave him about $40,000 or $30,000, and they looted from him everything in billions. That's a smart business. I'm going to say it again. They are giving him $40,000, a maximum is $40,000, but they are looting him billions. Because they know he's gone. He's gone for hours. They have enough time. The devil, this is about the devil. This is about the devil. The Bible says he comes to steal, kill, and destroy. Again, what are the three ones? Number one, steal. Start with steal. One, two, three. Steal, kill, destroy. One, two, three again. The devil comes to this. But let me tell you, he never comes and says, no, no, come, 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 come. I want to kill you. He will never come and say, I want to destroy. Come, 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 come. No, no, no. He says, I will give you $40,000. Come, come on, come on. I'm going to give you. Then the moment you are naive and you're going, he loots everything that you have. We're talking about how we are tied so we don't produce fruit. That's my message for you young people. Oh, he may send you a very nice looking or a very kind friend. You don't know. And this friend is looting everything that you have, the family bond you have, the spiritual relationship you have with the Lord. He's looting you, but you don't know it. But he's a messenger sent by the devil. He may be your $40,000. If you understood me, raise your hand. If you understood, the young people, if you understood my message, this message, oh, praise God. So he may send you someone that will want to loot you, but he will not tell you, "I'm killing you." He has his own schemes. You know, this is a project that I will show you. You can build a building really well, a well-built building, high-rise tower. You can destroy it in few minutes. To build it, it takes years. But to destroy it, it's easy. Your parents may raise you a wonderful, wonderful Christian person. But the devil, if he gets you, he can destroy you. He can destroy you in days. Oh, you have to be very vigilant. You have to be mindful. You have to be observant. You have to sense the devil's plans and God's plans. ክንደይ ደቂቕ ተሪፉኒ? ክውድእ ዶ? 10 ደቂቕ። I'll teach you the rest some other time. I'm going to skip, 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 skip. Our unity is very important. How many of you say, "I love my church"? I don't know. Do you really love your church? ኣብዚ ዘለና ናይ ትግርኛ ብሓንሳብ ኮፍ ስለ ዝበልኩም ሓቢርኩም ማለት ኣይኮነን። ካብ ልበይ እየ ዝዛረብ ዘለኹ ሕጂ። ቤተ ክርስቲያነይሲ እፈትዋ ትብሉ ዶ? ኣይተልዕሉ ኢድኩም። ወይስ ገሌና ሻንጣና ዘይተበተነ እዩ? ገለ እንተኾይኑ ክሃድም በቃ ፕላን ኣለኒ። ወይስ በቃ ኣብዚ ቤተ ክርስቲያን እዚ፣ እዚ ናተይ እዩ፣ ኣብዚ እየ ኣነ። ኣብ ቤተ ክርስቲያን ግን መጉዳእቲ ኣሎ። But mind you, there is church hurt. You can be hurt in a church. The young girls, I will tell you this. Probably they're not coming and playing with you. They are kicking you away from your group. They're making you feel like you're not important in that group. You're not needed. It hurts. The boys, when the others are playing, they don't want to call you. They are abandoning you. It hurts. ብገለ ተጎዲእና ኣለና። ኣብ ቤተ ክርስቲያን ተጎዲእና ሰብ መሊእና ኢና። ብዙሕ ሰብ እዩ ተጎዲኡ ዘሎ። ሚኒሶታ ደኣ ክንድዚ ጥራይ ድዩ ዘሎ ኣማኒ? ነናይ ሓቂ ክዛረብ፣ ክንድዚ ድዩ ኣማኒ ዘሎ? ቤተ ክርስቲያናትና እናወሰኻ ድየን ዝኸዳ ዘለዋ? ብዙሕ ፍረ ዲና ነፍሪ ዘለና ወይስ እናቐነስና ንኸይድ ኣለና? ንስኻትኩም መልስዎ። ተጎዲኡ ድሃድም ዘሎ ድወፅእ ዘሎ መሊኡ እዩ። ንስኻ ኸ ትጉዳእ ዘለኻ? ሓደ ነገር ክዛረብ እየ። ትጉዳእ ጥራይ ኣይኮንካን፣ ትጎድእ እውን ኢኻ። ግን ክንጓዳዳእ ኢና፣ ግን ኮሚኒኬት ጌርና እናተላዘብና ንንበር። ሓልፎ ዶ ገሊኡ? If you want to produce much fruit, you have to serve the Lord. Now I have very healthy legs. You can see I'm walking. I'm healthy. But if I don't use it for 6 months, you know what happens? They will train me how to walk. Because not serving hurts. ገዛ እውን እንድሕር ገዲፍካዮ ከምዚ፣ እንድሕር ገዛ፣ እንድሕር ሰብ ደይብሉ፣ ኮፍ ስለ ዝበለ ይዓኑ። እንድሕር ዘየገልጊሉ ይዓኑ ገዛ። ኣብዚ ተገልግሉ ዶ ኣለኹም ገሊኹም? እስኪ ንዓኹም እየ ከዛረበኩም። ተገልግሉ ዶ ኣለኹም ኣብዚ ቤተ ክርስቲያን? ወይስ ገሊኹም ብርጭቆ ከማን ኣይተልዕሉን ኢኹም? እንድሕር ዘይተገልግል ኮይንካ ብዙሕ ጸገም ኣሎ። ምናልባት ንገለ ሰብ እየ ዝዛረብ ዘለኹ ሎሚ። Do you serve in this church? በቃ ምናልባት ተጎዲእካ ትኸውን ወይ ኮሪኻ ትኸውን ወይ ገለ መለ። ገሌና ድማ ንሕና ዓብዪ ድመስለና ኣሎ። በቃ ላዕሊ ኢና ንመስለን። ባዕሎም ገለ በዓል ከለ የልዕልዎ። በቃ ወላ ምንም ነገር ኣይትሰርሕን ኢኻ። ዋ፣ እዚ እኮ ቤት ኣቦኻ እዩ። ሰርሕ። እንድሕር ዘይሰሪሕካ ከመይ ጌርካ ብዙሕ ፍረ ከተፍሪ? ንምንታይ ንኻልኦት ሰባት ነግድዕ? ብዙሕ ፍረ ከነፍሪ ኣለና። እነፍርዮ ድማ ኣብቲ ቦታና ንኹን። My goodness. And to produce, okay, so this one might say, I will say more into the Tigrinya group. But you guys, do you serve in your church? Do you do anything? Like some people, they don't even pick up the trash. What does it hurt if I pick this and throw it? But some of us just don't want to serve anything. And the second thing is we have to serve in our right position, our right post. We in a correct position. What do you see here? What do you see here? እንታይ ትርኢ ኣለኹም ኣብዚ? ፍሪጅ እንታይ መሊኡ? ጫማታት መሊኡ። እንታይ ጸገም ኣለዎ? ምሕማቅ ድዩ እዚ? ፍሪጅ ጫማን፣ እቲ ፍሪጅ ኣይኮነን ሕማቅ። There's no problem with the fridge. Refrigerator is good. The shoes are good. But the problem we have is they're not compatible. It's not in the right place. ገሊኡ ኣብ ዘይቦትኡ ከገልግል ዝደሊ ኣሎ። ሰባት ዝፈትዎ ኣገልግሎት ኣሎ ቤተ ክርስቲያን ኣሕዋተይ። ሓቀይ ድየ? እንታይ እዮም ሰባት ዝፈትዎ? ነዚኣ እዮም ዝፈትዎ። ዘይተዋህበኒ ኣነ ኣገልግሎተይ ዓጽዮምኒ ይብል። እንታይ ጎዲሉካ? እንታይ ጎዲልዎ? ኣይትሓዙለይ። እዚኣ ስእሊ ከርእየኩም እዩ። ኣብ ዘይቦታኻ ምግልጋል ከምዚ እዩ። እዚኣ ከመይ ዝበለት ጽብቕቲ ሰበይቲ እያ፣ ኣክትረስ እያ። እንተ ደኣ ኣብ ዘይቦታኣ ኮይንካ ግና ዘይቦታኻ ኣብ ዘይቦታኻ እዩ። ዘይመልክዕካ ብታሕቲ ጀምር። So serve in your correct position. I'm going to skip a lot of them. But for our team to win, ጋንታና ክትዕወት as a church or as a family. So I'm coming to conclusion. This is our conclusion. I skipped many of them. For our team to win as a church and as a family, ጋንታና ከም ቤተሰብ ክትዕወት፣ ጋንታ ክትዕወት ምእንቲ ክትገብሮ ዘለዋ ነገር ኣለዋ። These are the five points. Three points፣ ድሓር ኣብ ትሕቲአን ኣርባዕተ ኣለዋ። እታ ጋንታ ክትዕወት ምእንቲ ናይ ሓቂ ዕላማኣ ትፈልጥ ክትከውን ኣለዋ፣ ትጽዕር ክትከውን ኣለዋ። ብትህኪት ኣይዕወትን እዩ። ድሓር ሓደ ሓሳብ ክትሓስብ ኣለካ። ሓደ ሓሳብ ክትሓስብ ድማ ክትሰማማዕ እንድሕር ኮይንካ ክትሰማዕ ኣለካ፣ ክትከባበር ኣለካ፣ ክትተሓጋገዝ ኣለካ፣ ክትባራታዕ ኣለካ። ሓቂ ክዛረብ እያ ኣይፈልጥን። ፓስተር መስፍን ሰብ ድዩ ሰብን? ኣታ በልዎ እንዶ ዓዊልኩም፣ ሰብ ድዩ ሰብን? ክደኽሞ ድዩ ይደኽሞን? ዋይ በልዎ እንዶ፣ ክደኽሞ ድዩ ይደኽሞን? ይደኽሞ። ፓስተር መስፍን ዘድልዮ ክነግረኩም። ሙሴ እንድሕር ደኺሙ ኢዱ ከልዕል ከማን ዘይከኣለሉ ግዜ ሰብ እንድሕር ሓጋዚ ዘድልዮ ኮይኑ ንዕኡ ክትፀውዖ ኣይኮነን ዘድልየካ። ጋንታና ክትዕወት እንዲና ዘድልየና ዘለና። ንዕኡ ዘተባብዖ ኣጆኻ ዝብሎ እምበር ኣለኹ ምሳኻ ዝብሎ እምበር። ኣነ ካብ ልበይ እየ ክልምነኩም ዝደሊ። ፓስተር ኢልካ ትቐብኦ ንሓደ ሰብ፣ ሽማግለ ኢልካ ትቦ እሞ መዓስ ብቑዕ ኮይኑ ትብሎ? መን ድዩ መሪፅዎ? ንስኻ ዲኹምካ ነቲኻዮ? ደጊፍካ ግና ክገብሮ ዘለዎ ነገር ብፅቡቕ። ግን ኣብዚ ንሱ እውን ክሰምዕ ኣለዎ። My goodness። ብቑሩዕ ልቢ ክትነግሮ ኣሎካ፣ ከተኽብሮ ኣሎካ፣ ክትፈትዎ ኣሎካ። ንመራሕትኻ ኩሎም ነቲ ካልእ እውን እንሒልካ። እዚኣ ጋንታ ክትዕወት እንተ ደኣ ኮይና፣ that's the only reason. This team may be our home. For our home to win, we have to have the same goal. We have to be diligent. We have to be one-minded. And being one-minded means you have to listen, you have to respect each other, you have to encourage each other, and you have to consult each other. But one thing helped us as a family. ኣነ ሓንቲ ነገር ዝጠቐመትና ኣብ ገዛይ፣ ኣብ ሓዳረይ፣ ንዓ ከማኽረኩም እየ። ንሳ ናይ መወዳእታ ፖይንት። ሕጂ ንምሳሌ ምሽ ብኣይሮፕላን መፅየ፣ I flew by United Airlines to Minnesota. When I get here, there was an email. That email says, "Can you please review us?" Why do they ask for my review? So that they can improve. My goodness, I don't know if you got it. You give reviews so that people will improve. They will beg me to write a review. In fact, some companies say, "We'll give you money if you give us your review." This is the most important thing because they need it. Review is extremely, extremely important. ገምጋም። ኣነ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ገምጋም ኣሎ ዶ የለን? I don't know. ናይ ቤተ ክርስቲያንኩም ኣይፈልጥን። ሰባኻይ ይሰብኽ ምሽ? ሰቢኹ ይወርድ። ኣብ ደገ ትሓምዮ፣ ኣብ ገዛኻ ምስ ከድካ ትሓምዮ። ሪቪው ዝበሃል ግን የለን። መራሕቲ ብድመሰሎም ይመርሑ፣ ትሓምዮም ኣብቲ። ሪቪው ግን ምሕማይ ኣይኮነን። ሪቪው ማለት ምስኦም ኮይንካ ኢኻ። ሪቪው ድማ መን እዩ ድሓትት መሲልኩም? ኣነ ተረዲኣትኒ ዘላ ንሶም እዮም ክሓቱኻ ዘለዎም። ከመይ ከድና እስኪ ንገሩና ይብሉኻ። ትሕት ኢሎም እዮም ድሓቱኻ። Okay, I'll tell you this. Me and my family, we have a yearly review, minimum one time. And that review is not random. It happens in June because we got married in June and our daughter was born in June, June 17. So in that June 17 week, we have a day. And that is about 4 hours time every year. And everything is prayed for. We pray before that. And it's all printed, written. You don't come and talk. You think about it for a month and you come prepared. And when we gather together, we start with prayer. And the best thing is the first time. The first time they will start talking good stuff. So you tell everyone the good stuff they are doing. So they start with me. It starts with me. It's a rule. So my wife starts, then the oldest, then the youngest, then the youngest. They tell me the good stuff. Then we talk the good stuff about their mom. After this is done, then it's time for the serious review, what we have to change. And they start with me. And it started when Frey was, I think, 7 year old. And she tells me that you did not do this, this, this. And they have freedom. But they say it in a very good words. We talk about plates. In our house, we say about plate. What is plate? When you go to a restaurant, when you're going to eat, it's not only the food that's important, the plate is also should be clean. It's important. So we say, correct your plate. So it has to be done in a very nice way. Not the food, you understand the point. But the way they present it also has to be very good. So they tell me what I have to do, and I correct it. And it's documented. Every year we check it. So we check it. I don't know if you have reviews in your home. But it's so important. To start it is not going to be easy. But can you start it? Make time. Make time and make it the best that you can. And say, I'm willing to listen. Whatever you guys tell me. Okay. I'll just tell you about the book. And that's the end. The book that we wrote, it's in the back. Five of us, we wrote this. We accept credit card if you want to pay by credit card, the parents. On our phone, we have the credit card thing. And we can Zelle it. We accept Zelle and cash or check. But let me tell you this. All the proceedings will go to help kids starting from Uganda. ብሙሉእ ኣታዊ ናይዛ ገንዘብ እዚኣ ብሙሉእ 100 ካብ 100 ኣብ በዓል ኡጋንዳ ዘሎ፣ ኣብ ካልእ እውን ኣብ ኣፍሪቃ ዘለዉ ደቅና ተሸጊሮም ዘለዉ፣ ፍሬ ፕሮዳክሽንስ ንቆልዑ እያ ተገልግል። ተሸጊሮም ዘለዉ፣ ገንዘብ ድሰኣኑ፣ ብጣዕሚ ከቢድዎም ዘለዉ ቆልዑ ንምሕጋዝ እዩ። ኣነ ብዓይነይ ዝረኣኽዎም ሰባት ኣለዉ፣ ብጣዕሚ ደሕዝኑኒ። ፓስተር መስፍን ከይዱ ኣሎ፣ ከም ዝፈልጥ እየ ኣነ። ንሕና በዚሑና ኣሎ፣ ኣብ ኣሜሪካ ዘለና በዚሑና ኣሎ። እወ ወፃኢ ኣለና ንቤተሰብና፣ ኖ፣ ልዕሊኡ ግን ገለ ነገር ክንገብር ንኽእል ኢና። ሕጂ ኣብኡ ዘለዉ ሕብረት ኣላ፣ ሕያዋይ ሳምራዊ ድብል ሕብረት፣ ምስኦም ጀሚርና ኣለና። ምስ ካልእ እውን ክንከይድ ንኽእል፣ ክንሕግዝ ንኽእል። ዕላማና ንቆልዑ ትምህርቲ ክኸዱ ዘይኽእሉ ንምምሃር፣ ጥዕና ተሸጊሮም ዘለዉ ንምሕጋዝ። ሓንቲ መፅሓፍ 10 ዶላር እያ ዋጋ። ንዓና ሓቂ ዘረባ 10 ዶላር እንድዒ፣ ሓቂ እንድዒ ኣነ ክዛረብ ተኾይነ ኣይከብደናን እዩ። ወላ ሰለስተ ገለ ብእንግሊሽ እዩ፣ ምስ ደቅኻ ከተንብቦ ትኽእል፣ ንኻልእ ሰብ እውን ክትህቦ ትኽእል። ፍቓደኛታት እንተ ደኣ ኮይንኩም፣ ከኽብደልኩም ኣይደልን እየ። ፍቓደኛታት እንተ ደኣ ኮይንኩም ድማ ኣብ ወርሒ ወርሒ ኣነ 25 ቅርሺ ክህብ እየ ተይሉ ሰብ፣ ስትሬት ንሕና ናብ ኡጋንዳ ኢና ነብፅሓ ወይ ናብ ኬንያ ኢና ክነብፅሓ። ብገንዘብ ሕቶ የብለይ። ገንዘብና ባይ ዘ ወይ ፍሬ ፕሮዳክሽንስ ናትና ጥራይ ኣይኮነን፣ ሕጂ ናይ ቤተሰበይ ጥራይ ኣይኮነን። ብኣሜሪካ ደረጃ ናን ፕሮፊት ሚኒስትሪ ኮይኑስ ዝሕግዙና ካልኦት ሰባት ኣለዉ። ገንዘብ ተሓዚ ሕጂ ካልእ ዓዲ ዘሎ እዩ። ስለዚ ካልእ ዓይነት ሰባት ኣለውና ገንዘብ ዝቆፃፀሩ። ኣታዊኡ ብምሉኡ ናብኡ እዩ ድኸይድ። ናብ ዳንኤል ተስፋይ ሓንቲ ሳንቲም ኣይቅበልን። ስለዚ ድላይኩም ደስ ኢልኩም ንቆልዑ ክትሕግዙ ኢልኩም መፅሓፍ ግዙ። ንቆልዑ ክትሕግዙ ኢልኩም ገሊኹም ድሕር ፍቓደኛታት ኮይንኩም፣ ኣነ ኣብ ወርሒ 25 ቅርሺ ክኸፍል እየ ኣብ ወርሒ እንድሕር ኢልኩም፣ ኣብቲኣ www.freproductions.com ትብል ዘላ ዌብሳይትና ኣብኡ ኣቲኹም ፕሌጅ ግበሩ። You want ፕሌጅ ድብል ኣሎ፣ ኣብኡ ትገብሩ። Can we all stand up, please? Okay, we're going to finish, but I want your attention. Please, please, just give me 2 minutes. Can I beg you one thing? Please, just 2 minutes. I would like to beg you, the young people. Like I said, we have a lot of mistakes, but as parents, our want, our heart is to give you a better life, to wish you the best, so that you will be the best of the best. All the things that we do is for your best. But have we done it to the perfect way? No. Are we perfect? No. So today, can you please forgive us and start new? Can we have a great bond together as a family? Can we start prayer time together? Can we start Bible study time together? You have time for everything, but the most important thing is a church thing, our spiritual life. Can we start as of today? Like, even could be 10 minutes, 15 minutes a night, or even 2 weeks, 2 days in a week. Can you bless your parents? And parents, can you bless them? Hold hands as family, you families, hold hands together and say thank you for you are my dad. Thank you for you are my mom. Seriously, in front of God. Hold each other, hold hands to each other, and say, "I love you. And I'm so grateful you're my dad. I'm so grateful you're my mom. I'm so grateful you're my son. I'm so grateful you're my daughter." And bless them. Let's pray. Heavenly Father, the creator of the heavens and the earth, you are our God. You are our creator. But not only that, not only a creator, but you are our Father. And because you are our Father, we want to glorify you. And your word says that we glorify you when we have much and lasting fruit. I pray that they will have abundant fruit in their lives. I pray that they will have a lot of abundant fruits in their houses, wherever they go in and out, Lord. May they be protected from the evil. May the devil, may he not have any power to touch them, Lord. Bless each and every one of them. Bless their homes. Bless their families. Bless their kids. ንስኻ እሙን ኣምላኽ ኢኻ። ንዓኻ ዝኸብደካ የልቦን እሞ ጎይታ፣ ቤቶም፣ ሓዳሮም ክትባርኽ፣ ደቆም ክትባርኽ እልምነካ ኣለኹ። ስለ ዝሃብካና ግዜ ክብርን ምስጋናን ንዓኻ ይኹን። ስለ ዝነበረና ጥዑም ግዜ ነመስግነካ ኣሎና። እግዚኣብሔር ኣምላኸ፣ እዛ ቤተ ክርስቲያን ዕፅፍን ድርብን ከተፍሪ፣ ብብዙሕ ፍረ ክትባርኻ እጽሊ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ኣብ ቅድሜኻ እነቕርቦ ፍረ ክህልወና ምእንቲ፣ ከምቲ ተዛረብካና ክንከውን ጸጋ ኣብዝሓልና። ብሓይልኻ እምበር ብሓይልና ኣይኮነን እሞ ነመስግነካ። እዚ ኩሉ በቲ ትፈትዎን እተኽብሮን ወድኻ የሱስ ክርስቶስ ስም ንጽሊ። ኣሜን። ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ሓውና ዳንኤል፣ እግዚኣብሔር ኣብዚሑ ኣዕዚዙ ይባርኽካ። ኣገልግሎትና ወዲና ኢና፣ ኢድና ሓፍ ኣቢልና በረኸት ተቐቢልና ክንከይድ ኢና። ኣብ ታሕቲ ፌሎሺፕ ክህልወና እዩ። እግዚኣብሔር ይባረኽ። እግዚኣብሔር ምሳና እዩ። ኣሜን ዶ ክሰምዕ? እግዚኣብሔር ምሳና እዩ። እግዚኣብሔር ዋልታና እዩ። እግዚኣብሔር ደጀንና እዩ። ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን። ኣእዳውና ኣልዒልና በረኸት ክንቅበል ኢና። I'm going to bless you. Raise your hands and receive your blessing. እግዚኣብሔር ይባርኽኩም። እግዚኣብሔር ገጹ ይምለሰልኩም፣ ሰላሙ ድማ ይሃብኩም። እግዚኣብሔር ምእታውኩምን ምውጻእኩምን ምድቃስኩምን ምትንሳእኩምን ይሓሉ። ኣብ ትኸድዎ ዘበለ ኩሉ ሞገስ እግዚኣብሔር ኣብ ገጽኩም ይኹን። እግዚኣብሔር ክፉት ናይ በረኸት ሰማይ ኣብ ልዕሌኹም ይግበር። እዚ በረኸት እዚ ብስም ኣቦን ወድን መንፈስ ቅዱስን ኣብ ልዕሊ ነፍሲ ወከፍኩም ኣንብሮ ኣለኹ። ተባረኹ። ምስ በረኸትኩም ኪዱ። እግዚኣብሔር ይባረኽኩም። ክንወጽእ ከለና ኣብ ድሕሪት መጽሓፍ እናገዛእና ክንከይድ ኢና። ሓንቲ መጽሓፍ ዘይኮነ፣ ንኻልኦት እውን ህያብ ዝኾነና ነቲ ዕላማ ኸዓ ዝኸውን እናሓሰብና መጽሓፍቲ ክንወስድ ሓደራ ይብለኩም።